wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa. Matukũ nĩ 18 mweinĩ wa katano, mwaka nĩ wa 2025. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twatiana wa kyumwa mũvĩtu na kwĩie kana twekiwa yĩ tũkakomana ĩngĩ va ĩkũmbĩnĩ ya siasa na atongoi angĩ kĩvathũkany'o, na atongoi onthe nĩmavikie kĩeleelo ne kũsongya ĩkũmbĩ ya siasa na mbeũ ĩsĩthya nĩtwaneenania. Na va ĩkũmbĩnĩ tũineenaa twĩ ithyoka, tũneenaa twĩ ithyonthe, naku we mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, tũkũnengae mwanya ũkesa ĩthĩa o naku nĩwekonia nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ndanamba kũũtavya ũndũ tũũneenania, nĩenda kwamba kũũnenga ũneenany'a witũ kĩonĩ kya ũmũnthĩ, o tondũ ũkwona kĩonĩ kyaku kwa ala masyaĩĩsye TV na mĩtandaonĩ. Ũmũnthĩ nĩkũlĩtye ĩkũlyo, ndambũka ya President William Ruto Ũkamba yĩkwama nĩkĩ? Ĩsu nĩ ĩkũlyo ĩla ngwenda tũthiane na atongoi vano tũmanye. Yo ndambũka ĩla ĩnavaniwe kwĩthĩwa kyumwanĩ kĩĩ tũkwatie, wa katatũ na nginya wa katano. Itumi nĩnawetiwe imwe, ĩndĩ kĩtumi kĩnene nĩ kyaũ wateta ũsisya ta wĩ mwene nthĩ, ta wĩ Mũkamba, wateta ũsisya nĩkĩ kĩtumi kĩnene kya ndambũka ĩsu kũtĩĩa vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba? President nĩwendete kũndũ kwingĩ. Anaĩ kĩĩmanĩ, akathi Western, akathi Coast, nĩwendete kũndũ kwingĩ mũno, ĩndĩ ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba ndanamba kũka. Kĩsiĩĩi nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ kĩũtumwa ndambũka ya mũthemba ũsu ĩnavangwa, twatangasiwa nĩ mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA, mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya, ĩndĩ ĩtina watw'ĩka ndambũka ĩsu nĩyamba kũtĩĩa nginya mũthenya ũla tũtesĩ. Na yu wa katatũ ũyũ wa matukũ 21, wa katatũ ũkĩte, wawetwa kana nĩkũkwĩthĩwa na ũmbano wa atongoi kuma Ũkamba, nonie masya larger Ũkambanĩ, kũu nĩ atongoi onthe, atongoi ala asakũe, atongoi ala mate asakũe, ũsĩthya nĩmakomana na kũneenania mbee wa president kũka. Kũu nĩ ndeto nĩ ĩũlũ wa ndambũka ya president ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ĩkũlyo woni nĩ kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa YouTube, na ĩndĩ tũendee nesa nthĩnĩ wa YouTube, o tondũ nĩkũtavasya kĩla ĩvinda twavika va, no twangĩe 97,000, o twĩ 96 point, nĩngũconfirm nesa, lakini 96.4 vandũ vau. Kwoou nakwĩe nenda tũvike 100,000, twavikĩte mwei wa thanthatũ. Tũsongye YouTube yitũ tũvike 100,000 subscribers kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Kũu ĩkũmbĩ nĩyavingũka, tũlike vo, twĩke ũndũ twĩkaa, tungũle ĩkũmbĩnĩ na tũivosa mũsakwa tũyumaala. Maũtũmani, mawoni mambĩĩe na kũka. Namba ya simũ nĩ 0113809775, 0113809775. Namba ya simũ nĩyo ĩsu ya kĩsevenĩ. Kwoou wakũna simũ wĩthesya wasya wa TV na radio nĩ kenda twĩw'ane nesa ũndũ vaĩlĩte. Tũlike ĩkũmbĩnĩ, tũvose mũsakwa. Na ĩndĩ atongoi nĩkwatya mwatinda nesa na mwatũa nesa. Mheshimiwa Mũtoto wa Yatta, mĩthenya mbingĩ tũtonana. Atumĩa aya twonanĩte mwako. Mwako tũyonana. Tũinonana mwako. Ndisi nĩ kwĩ Happy New Year kana? No maũndũ. Anyway, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Asante sana. Kwa sababu ũngĩ, katwambie naku. Thank you. Masyĩtwa makwa nĩtawa Anastasia Mũthĩni Mwendo, kuma Yatta, Ĩkombe, vandũ vetawa Kaliambeũ. Ya siasa ninyie nĩtawa Mũtoto wa Yatta. Na ĩndĩ ndithokya ethukĩĩsya onthe, ala masyaĩĩsye na ala methukĩĩsye, nĩ kana tũendanie ĩmwe kĩlungunĩ kĩno, tũmine ĩmwe. Na tũtanambĩĩa, nĩenda ũnenga mafans ma Man U pole, nũndũ tũnamakimie. Kwoou nĩ pole mũno na mũitulĩa. Asante. Mafans ma Chelsea mendaa maili ũu. Ĩndĩ mheshimiwa nĩ mwĩyoka ahakikishe nĩwaweta kau. Kumbe ndanolo. Kamũlũla kaũndũ kethaa kaili. Ithyĩ andũ ma Chelsea ni timu kubwa. Timu kubwa, si ndio? Yeah. Haya, Mwinde. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Nĩ asante kwa ethukĩĩsya ala tũlele kwonana, kĩla wambona ũmũnthĩ nĩtawa Mumo wa Mwinde, kwitũ nĩ kũu Masakũ. Tũilĩ vaa twĩthaa tũsyaĩtye kwitũ vaa apa Kaewa, iveti. Lakini nasyaa nĩ moko maasa, nĩ mũtũi wa ũyũ kwa mũthoni yakwa ĩ Katibani, kũya Kibwezi. Na ala ma Masalani, nĩ syambo syĩku. Na ĩndĩ ala ma kũya kwa Manzũ, kũya Yembondo, twĩ mũsyĩ wĩku. Na ti mashabiki karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, tũtenanĩsye maũndũ ala mekw'o. Na mũndũ ayosa mĩsakwa ĩla. Aya, Malile. Nĩkwatya Mombasa Road ĩ kũseo. Mombasa Road ĩ kũseo, asante Erastus nũndũ wa kũtũthokya vaa. Nakwa nĩtawa Willy Kioko wa Malile kuma kĩlio mbunge kya Kibwezi East, kũya Makueni County, kũndũ kwĩtawa Nzeveni. 11 kilometers kuma soko wa Kambu. Ĩĩ. Kũu nĩnakwathĩa Erastus ũkenda kwesa kwenda kũnthokea. Kũu nĩkw'o mũsyĩ. Na nĩenda kũthokya ethukĩĩsya maitũ na asyaĩĩsya ma TV ya Mũtongoi TV, ala me kũndũ kwingĩ. Nĩnĩmanyie kana kũya ngalĩ sya Matuga methaa matũsyaĩĩsye, nĩwĩsĩ kwĩ Akamba maitũ aingĩ mũno. Vyũ. Me kũndũ kwĩtawa Shimba Hills. Changamwe kĩĩ kyonthe kya Mombasa ĩ kitũ. Taveta nĩ kitũ, ona twĩ chairman wĩkwĩtawa Israel. Mũtumĩa wĩ vinya mũno. Kwambata Makueni, ĩndĩ Kitui, Masakũ. Vaa Mũlolongo, Nairobi. Yes. Na finally, ĩndĩ eĩtu maitũ ma Kamba ala matwete Kisii, nũndũ nĩ aingĩ mũno. Ĩ kwoou, mũtoto wa Yatta ũyĩtya kĩvĩla, eka kwenda kwasya wa timu mũna, nũndũ ve timu ũngĩ ũkũniwe ũkũĩa, na no ũkwenda kũũsapoti. Sinoasa. Ngalĩkonĩ ya mũvĩla ĩ, kĩla mũndũ no akwatie timu yake. Of course. Lazima. Sisi watu wa Chelsea lazima tutangaze. Mũvĩla nĩ Chelsea, na wĩsĩ vaa Chelsea nelĩ. Mafani ma ngalĩ ĩngĩ sũvĩana namo nĩ maku. Nĩ mũvea mũno, Malile. Aye, nĩ vata. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩwamanya aeni makwa nĩ kenda wĩsĩthĩawa yakũlya ĩkũlyo nũũkũlya Malile, Mwinde, kana Anastasia, kwa ala mũmwĩsĩ ma Yatta ayĩta, kana mamwĩtaa mũtoto wa Yatta, maybe akamũtavya nĩ kyaũ kĩkyo kĩtumi wetawa ũu. Nyie ndyĩsĩ. Ĩndĩ nenda tũlike kũmbĩnĩ. Mheshimiwa, nenda twambĩe naku. Nĩnaweta ĩũlũ wa ndambũka ya president, na nenda kwambĩa naku nũndũ wĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala manavikie State House kavindanĩ kũla kũnavangĩthasya kyathĩ kĩĩ, ndambũka ĩno ya president. Na nĩtwoona ĩ ndambũka yambotĩĩw'a. Kĩtumi kĩnene kya kũtĩĩsya kwa ndambũka ĩno ya president nĩ kĩva? Ala twĩsĩ, ndambũka ya mũnene ĩnatangazĩtwe kwĩtha Tuesday, matukũ 21 and 22nd. Yes. It was 2 days. So, ĩla tũnaendie State House, nũndũ mũnene ena wendi wa kwĩka Akamba nesa na kũthũkũmĩa Akamba, asisya syĩndũ ila syaĩlĩtwe kwĩkwa Ũkambanĩ. Oona nĩwaĩlĩte kũ engage leaders onthe, nũndũ wasisya katika team ĩsu, elected members of parliament nĩmaũtala. Ti all sub-counties sinaĩ represented nĩ members of parliament. So, mũsumbĩ asya ata? Asya, ekai nĩalĩke leaders onthe kuma Ũkambanĩ. All the governors, all the elected members of parliament, na MCAs. Tũke tũeye ngewa, tũmanye nĩ kyaũ kĩngĩ tũtonya kwĩka Ũkambanĩ. Nũndũ wasisya, for example, where I come from, na nũnoonie, Basili ndanaĩvo na ndaaĩsa ethĩwa katika any meeting ya kũneenea development ya Ũkambanĩ. So the reason as to why meeting ĩsu ĩnapushiwe to June next month, nũndũ wa kwĩtha mũnene enda kũ engage andũ onthe, and that is why ũnametie on Wednesday. Nĩ kana wĩthe leaders onthe nĩmetha me part of ndambũka ya Ũkambanĩ. Because ũmũnthĩ, nenda nene kĩndũ kĩmwe. And you know, sometimes twetae siasa vala vataĩlĩte na siasa. Ũmũnthĩ mũnene ayenda ũka, for example, Machakos County. Yes. Twĩna governor. Twĩna leaders, members of parliament. Asakũe. Ala asakũe. Ala maĩlĩte kwĩtha me part of, kwĩtha nĩmesĩ nĩ kyaũ mũnene ũkĩte kwĩka. And sometimes, I think, pia president na wisdom yake, nũnonie ne ũseo leaders yo aokekale nthĩ namo, nũndũ ũmũnthĩ ndiũka kwaku, Erastus. Yes. Nĩsĩ ve kĩndũ fulani kyaĩlĩte kwĩka. Thank you, nĩtwĩsĩ kana William Ruto nĩwa promisĩie syĩndũ mbingĩ. Yes. But what happens kwa sub-county ĩla ĩte represented by member of parliament? Na vai mũndũ wĩvu ũtonya ũka akasya, ĩ, kĩndũ kĩĩ, William Ruto nĩwatwathie. So what happens, nĩ ũla ũsakũĩtwe vau nĩwe waĩlĩte ũka vala ve mũsumbĩ, akamwĩa, kĩndũ kĩĩ nĩwatwathie, na nĩnooka kwĩtya nĩ kana ũyũka Ũkambanĩ. Kĩthe kĩndũ kyu kyetha kĩ factored. So that is why ũnetie yu leaders monthe moke maneenanie nĩ kana amanye nĩ what to be done where and where. Because you, as it is, wasisya kwa Mheshimiwa Mwengi Mutuse, because he has been there all the time, ana support serikali, anafanya kila kitu. Ũilye vu wĩw'a ĩtawa Ukia Emali, Ukia Road. Yeah. Inatengenezwa. Wasisya kwa Mheshimiwa Kawaya, there's a road. Wasisya kwa mheshimiwa, etawa ata ũngĩ, mheshimiwa Kaki, kuna barabara inatengenezwa. So, wisdom ĩla ya mũnene, asisye ethĩa ĩ, ve some sub-counties stay represented. So, eka nĩalĩke andũ angĩ onthe moke, including the governors, nĩ kana moke tũneenany'e, tũmanye, nũndũ enda kũkava Ũkambanĩ w'onthe, na enda kũete maendeeo. Tondũ mwona athi Nyanza, athi Western, all the leaders are there. Because mũsumbĩ ethaa akuĩte syĩndũ mbingĩ. And there is no way ndonya ũka kwaku nyũmba, ngũka ngakwĩa nĩenda kũkuĩa TV ĩno vaa. Lazima wewe mwenye una represent hapo, ukue hapo na useme nataka hii. Yes. Hata mi naona, nĩona mũsumbĩ ekĩte kĩndũ kĩseo mũno. Kwona yu eka nĩmalike, nũndũ yu, you know, vandũ vaa twekalile twaĩtye vetwe na vomwe, vauma mpaka ĩndĩ. Ũtanamba ũthi vaasa, twĩ vu kwa vomwe na vayetwe, na vayetwe mathile lotheka. Nĩwasya kana president nũkwenda atongoi ala asakũe, na kwa knowledge ya mũsyaĩĩsya nĩ kana Ũkamba twĩ na MPs 16 ma Wiper, na thanthatũ nĩmo me ngalĩko ĩno ya silikalĩ. Ũkamba twĩ na ayumbe 22, 16 nĩ ma Wiper. Ano 16, ũmbano ũyũ wĩtĩtwe wa katatũ, matukũ 21, State House. Nĩmanatũmĩiwe valũa wa kwĩtwa ĩ, wa kwalĩkwa ĩ, magavana atũweta ĩ, maseneta ĩ, kana no kĩla tũnonie nthĩnĩ wa mĩtandao ya kĩla kĩnaandĩkĩtwe atongoi nĩmathokwa, ĩsĩthĩa onthe nĩmoka nĩmanenany'e kũvangĩa ndambũka ĩno? Ti kwa mĩtandao. Leaders yonthe kuma Ũkambanĩ, onthe ala elected, nĩmaalikĩtwe katika meeting ĩsu. Onthe. And actually, I think I saw today, because some maybe wamepata invitation. And of course, ni official invitation. Niliona leo kwa mitandao. We consulted, tumeambiwa tusiende. But then I asked myself, you are elected, yes. Na ulichaguliwa sijui na chama gani. Ni sawa. Lakini una represent watu wako kwa ground. Hizi vitu zinakuja. Imagine out of 22 members of parliament, twaweta meana ata? Thanthatũ. What happens to the rest? Na yu nĩtwĩsa ĩkala twasye, William Ruto ndaneka one, two, three. Lakini where is your member of parliament? Nĩkĩ ũtenda ũthũkũma na serikali? Because in any case, nathi yu, for example, kana nene vala numĩte Yatta. Ve lelũ tũsumbũaa mũno wa kuma Katangi mpaka Matuu. And when we sat there, nĩnoonaa members of parliament maineenea malelũ ala maemie vyũ, malelũ ala mataaĩsa ũkiitwa. And then ndikũlya, so, yo lelũ ũya wa vaya kwitũ. Ndonye ngũtua ndiĩsa kũũkũlya, but my member of parliament ndevo. Ndevo, na ndekwenda ũkaĩtya, na nĩwĩsĩ vau nĩvo vatonya kũka, vatonya umĩlĩla syĩndũ isu. Because of course we had the minister, Minister of Roads, alikuwa ako hapo. So, yu nye kũlingana nakwa, invitation ĩno leaders metĩtwe Mũkambanĩ, wanafaa wakuje. Because hapo ndio watakuja maneenanie na mũsumbĩ. Nĩ kana tũmanye ĩ, Yatta nĩ kyaũ, Yatta nĩ kyaũ serikali yĩkĩte. Nũndũ some of these members of parliament, na tie nĩkĩtwa mavua, some of them, majority of them. The other day I spoke to one of MCA, vandũ nĩ tũnaorganizĩte street lights. Namũkũlya ĩ, street lights ino, nũnendaa kũkwata update. Syaakĩiwe serikali amatia mĩtĩ yũngyu. No sitima wĩkĩiwe na wakana, but they don't know. Why? Because maikwenda anything to do with serikali. Okay. Kana mwene nthĩ ndakone kana serikali nĩ kũthũkũma. Nĩkũthũkũma. So, kũlingana nakwa, this invitation is very important. Nĩ kana tweke ũtinda twĩsongya kyaũ, twĩsongya ndambũka ya mũnene. Nĩtwonete ũndũ mũnene wendete Nyanza na akeka. Twonete ũndũ wendete Western Mombasa akeka. And some of these leaders wanakuja, nĩmokaa katika meetings isu nĩkĩ? Because they know andũ moo nĩmeũtethekela. Saa hii enda Western uone vile kunaendelea. Enda Mombasa uone vile kunaendelea. Lakini kũu kwitũ, vetwe na vomwe. It is very wrong. Malile, it is very wrong. Vomwe na vayetwa, ti ũneeni wakwa, nĩ ũneeni wa Mheshimiwa Anastasia Mwendwa. Kĩtumi kĩnene, Mwendwa sit, nĩwatũelesya nĩ ĩũlũ wa kwĩthĩwa atongoi onthe matokĩte vamwe. Nĩwaweta atongoi aya asakũe nĩmo mendaa vaya makaweta ĩ, kwa kĩsionĩ, kwa ngelekany'o Kibwezi East, kwilye na kwilye, mathĩna aa nĩmo mevo. Ĩ kavinda kala atongoi mateũthi nthĩnĩ wa syĩkalo ta ithi, nĩw'o maũndũ ta aa ma ndambũka ya mũnene ya president ĩteĩthĩwa. Mheshimiwa vaa yasyo, naku wĩasya ata ĩũlũ wa kĩtumi kĩnene kya president kũtĩsya ndambũka ĩno, wona ta kyaũ? Asante, Erastus. Ndonya kwasya kana Madam Anastasia nĩ wrong. kwasya kana president anakanzelie visit yake nũndũ wa kwĩthĩwa ve consultations yaĩlĩte kwĩthwa nĩ kwĩthwa inekiwe. I consultations isu ethwa nĩ for real inaĩ sya lasima before matukũ aa maslotiwe, syaĩle kwĩthwa i leaders syetiwe mbee. So, point number one. Lakini twamba ũsokany'a ĩtina, before twĩsovika kwa kĩndũ kĩtawa National Intelligence Service, tene kwatwaa na kĩndũ kyetawa special branch. Kyaĩ extraction of the Kenya Police Force. Na kĩyatũmĩaa akili mbingĩ, kyatũmĩaa vinya mwingĩ. Na twoka twa grow into NSIS, na twavika kwa kĩndũ kĩtawa NIS. NIS in most cases wĩthĩaa nĩ andũ asomu, graduates sya university. Na NIS nĩyo ya advice ya silikalĩ ĩũlũ wa ũndũ kũya ground kũilyĩ. Kũilyĩ, yes. Na president nĩwe the first consumer wa information ĩla yumaa kwa NIS, especially aivisit kĩsio. Nĩmo ma advice ya makasya, "Tafadhali mũsumbĩ, nũndũ wa the following reasons, ndũkatate kũthi ground, nũndũ kũkethwa kũilyĩ ũna, na ũna, na ũna." Yeah. From what we are gathering, kana information ĩla tũũkwata kuma kũu nthĩ. Kwoou, from where I sit, nĩona president anakitie kũ advisiwa. Ewa nũkũka Ũkamba, ũthi Kitui, ũthi Masaku, ũthi Makueni. Lakini ĩla ũkũka isionĩ isu, wasyoka vayĩthĩwa pena benefits ona imwe. Nũndũ wa itumi sya kana vayĩthĩwa vena syĩndũ mbingĩ sya kũtala kana sya kwonany'a ũtonya kwĩthĩwa wa initiate na ũkeka. Mũsumbĩ ndatalĩlawa kĩlasi, a classroom can never be a project ya level ya mũsumbĩ. Mũsumbĩ atalĩlawa project ya level ya valavala, lelũ ta kilometers, akatalĩlwa project ta SGR, akatalĩlwa electrification, akatalĩlwa university, akatalĩlwa masivitalĩ manene ma level 5 kwambata. Ona ndatalĩlwa dispensary mũsumbĩ. Mũsumbĩ ndathi ũvingũa dispensary. Ĩ point ĩla ngwendaa kũmeki nĩ kana no lazima mwakilishi wa UDA nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ kya ũmũnthĩ, Madam Anastasia, aelewe kana ve kĩndũ kĩtwa separation of powers. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Members of Parliament, kapati kala ketawa ka representation, mayendaa ũrepresent andũ ala mamasakũĩte kũya State House. Maendaa ũrepresent andũ asu nthĩnĩ wa National Assembly kana Parliament. Nĩwĩsĩ twĩ na bicameral Parliament. Twĩ na Senate na twĩ na National Assembly. Mũndũ ũla wasakũwa nĩ mwene nthĩ ndaendaa kũwakilisha andũ nthĩnĩ wa State House. Aendaa kũmawakilisha nthĩnĩ wa Parliament. Kwa kĩtumi kĩu, vaingwa elected leader ona ũmwe waĩle nĩ ũthi State House aketye maendeeo. Maendeeo metawa through budget, maketwa through treasury. Ũkalobby, ũkasya, "Nyie, minister, Mbadi, nĩenda lelũ wa kuma vandũ vetawa Emali ũkĩa ũthi mpaka vandũ vana." Na ethĩwa ve political intervention yĩkwendeka, and then ĩyĩ accelerate to another level. Lakini ndĩ accelerate wa State House. Kũ Malile ndikuelewa nĩ kana vai vata wa atongoi kũthi ũkomana State House na president kũneenania ĩũlũ wa maendeeo. Kĩla kĩtumi vate ve vata ona ũmwe at all, zero. Actually, ona kethĩwa ninyie yuyu, andũ ala asakũe onakwa ndithi. Nũndũ wa itumi silyo, President Moi aĩ kĩvĩlanĩ. Ndamwĩtaa State House nĩ kana mũka negotiate for projects. Waendaa kũneenea parliament, ũkethukĩĩw'a, ũkaneena na minister wa treasury, ũkaneena na minister wa roads, wĩ MP, ũkalobby for projects. At that time, ministers methaa me MPs also. They used to share. Alright? Ũmũnthĩ ve na opportunity different from the last parliament. Nũndũ ma MP nĩmetĩkĩlĩtwe kũinteract na ministers kana ma CSs. Uhuru wa Kenyatta anaĩ president. There is no time twaĩwa leaders sya Ũkamba ikue siende Ilovi, ikakũlw'e kana nĩsyĩkwenda SGR yĩsĩle Ũkamba, kana ikakũlw'e kana nĩsyĩkwenda Konza City ĩnengwe mbesa nĩ kana yĩendee, kana iende ikakũlw'e kana nĩsyĩkwenda Thwake Dam ĩnengwe mbesa nĩ kana component irrigation yĩkwe, kana ikakũlw'e makũlyo ma kana nĩmekwenda lami wa kuma vandũ vetawa Kambu kwĩsĩla Nthongonĩ kũthi mpaka Taveta wambĩĩw'e, kana ikakũlw'e kana nĩsyĩkwenda lami wa kuma vandũ vetawa Emali kũthi Ũkĩa. There is no time twaĩwa Uhuru wa Kenyatta atĩka kĩu. Nenda ũkũsũngĩa. Nĩngĩ, it is my turn. It is my turn. Turn yaku yavika. Turn yaku yavika. Nenda ũkũsũngĩa nũndũ nũkũmislead. Ekaminĩe vau ĩ. Malile kĩtumi nĩkyo ngwenda welesya yu. Kya ndambũka ĩsu kwĩka atĩ? Kwa kĩtumi kĩu nĩenda kwasya, President anakitie kwĩwa maũndũ ti maseo. Amba kwĩta your leaders ila sya UDA. Na ũyĩitũma different areas syende ika soften the grounds. Anastasia e ũmwe, aende akasya nĩmũkwona ta ai, iyu sietetwe nĩ president. Na etha nĩ MP wa vandũ vetawa vaa Masakũ town. Nake oke asya nĩmũkwona Kalamika kaendee na ũminũkĩlyo nĩ president. Kũ nĩkw'o kwĩtawa kũsoften the ground. Nĩwonie activity ila syĩ Makĩndũ, wethĩa ona PA wa president e vau. Na wethĩa ona Kingi, speaker wa Senate e vau, na ma MP maingĩ vyũ mamobilizĩtwe, ũkethĩa me vu moke ũsoften ĩ ground, nũndũ ĩsu nĩ landing point ĩmwe ya ũ president. Ũ president akavũĩla Makĩndũ. Kũu aivũĩla Makĩndũ, wethĩa no lazima moke Makĩndũ, o vala ũkavũĩla. Me ũnje o vala ũ president ũkavũĩla. Maelesya andũ ĩ, yu nĩmũkwona akavũĩla va. Okay, mimi. Soften ground. Yu meololosya ground. Nĩ kana president ayũka, okethĩe ka ground ke kyaũ, ke soft. Na softening nĩ ĩsu ta kumya mbesa ũkethĩa iveti ĩtwa mũsapoti women empowerment, na enyu aũme ĩtwa mũsapoti men's empowerment, ma youth, nĩmũkwona. Thank you. Nĩ kana ground yololoe, president ayũka, ĩndĩ ũkethĩe ground ĩ kyaũ, yĩ mbololo. Thank you. Nĩngũka kwaku kwa makũlyo. Eka nambe mũsũngĩa. Mwende mĩtĩkĩlie. Eka nambe mũsũngĩa. O kidogo, ve kĩndũ wenda. Ndio mũsũngĩa, anyway, nĩasya atĩ One minute, tafadhali. This empowerment syĩthĩĩtwe i happen in this country. Empowerment ĩla ĩkiwe Makĩndũ ĩyo, ti yaĩ nĩyo ya mbee kwĩkwa. It's been happening. Na vai ĩndĩ ĩtw'ĩka tũnaĩ State House ĩndĩ, tũnaĩ State House juzi. Timing, timing. Ĩkatw'ĩka yu aĩ ũnĩ, nĩw'o vana, ĩyo, nĩw'o vanapangawa meeting ya State House. Na nĩmo andũ ala meũtuma tũtuma Akamba mataendeea. Because, yu, easya ĩ, atĩ vai kĩndũ kyumaa vala ve mũnene. Let me tell you. And I know andũ maitũ nĩmesĩ. Yani, ũla watwawa nĩ ĩthe yaku nĩwe ũmwĩtaa mwenyu. Nĩw'o, kana nakengana. Now, the president today is William Samoei Ruto. Na nĩwe wĩna syĩndũ. Ekwasya ĩ, mayĩtawa State House. Nĩenda kũnenga mfano na Yatta vala numĩte. We lobbied for some street lights. Na syambĩĩsya ĩkĩwa three markets. Actually, I did that. Na three markets ii siendee na kwĩkĩwa, the MP wrote a letter that he was not consulted, na hizo street lights isimamishwe, na siongamw'a two markets. So tell me, ketha mũsumbĩ nĩwĩsĩ kana pe kaũ ũsu wĩthaa wendee ũla wavetwe na vomwe. So, in his wisdom, enda kũengage kĩla mũndũ. There is this, there is this, there is this. Na etha nĩw'o, ketha nĩwe, ũndũ ũkwasya ũĩ, lelũ wa Emali ũkĩaĩ. Myaka ĩsu yonthe vevetetwe na vometwe, waĩsa ĩkĩwa. Lelũ wa, angalia kama saa hii. Kwa sababu our leaders, nũndũ leaders asu nĩmekalile nthĩ, na minister was there. Sometimes wĩthĩa even those leaders, maĩsa ku access those leaders, especially the CSs, because wanawaogopa nũndũ wa kũkita mekalaa ta yanza makaĩ makavũa serikali, na wĩsĩ oko iko minister. Minister ũsu naandĩkĩtwe nũ? Ndaandĩkĩtwe William Ruto. Asante. So, sisi, Asante. Sisi viongozi, tunafaa, twaĩlĩte kwĩtha twĩna interest ya mwene nthĩ ngoonĩ sitũ. Ti mimi peke yangu, nũndũ yangu kĩla methaa mayĩka. Methaa metetete vaa kando, nĩ kana Kalonzo amanenge ticket. Nĩ kana, actually, that is what they do. Lakini si ati interest yao na mwene nthĩ kana nĩmethaa nayo. Asante. Mwinde, nĩweew'a ateti asu elĩ. Nĩendaa vandũ manenge mwanya. Before Mwinde, nũndũ nĩ abita. Nũndũ Mwinde nĩ abita. No sio nganengane o karijondo kanini ka 1 minute, eh? Okay. Nĩenda kũtavya. Mwinde, wona time? Yeah, of course. Nĩenda kũtavya Anastasia kana no na lobby kwake kwĩkĩwa mataa masoko atatũ. Ndanethi State House. Of course. Na ndane, no, wait a minute, just relax. Ndanethi State House, na ndane lobby anybody akathi State House nĩ kana ekĩwe taa. Now, there's no need for leaders to go anywhere. Nĩ kana maendeeo. But I am not elected. Leader ũla wĩ vo, ĩkotha walithaika kĩndũ. Ndikwenda tũhe kolo. Twavika level ya heckling, nĩtha twananga. Nĩenda kwasya atĩ anybody, ona president ena ministers make. Etha nũlikene ĩla Matiang'i wa CS, etha ĩla Fred Matiang'i wa CS, nĩwaisye kana wajibu wa supervision ya government projects wĩ under NGAO, National Government Administration. Na aweta county commissioners, projects ila syonthe sya national government siendee, no lazima atake wajibu wa kũendeea kũsya progress yasyo. Kwa kĩtumi kĩu, feedback ĩla yumaa ground ti lazima ĩkaetwe nĩ political leaders, nĩyĩetwe nĩ kũetwe nĩ arm ya silikalĩ ĩla ya supervision. Na ũyĩtha wĩsĩ kana a member of parliament, elected member of parliament or nominated, nĩ arm yĩthaa yĩ very independent from the executive. I know. Asante. And they have, I know. They don't need. Kwa nini hao, nĩkĩ asu elected matathũkũmĩa andũ? And wait, vetwa na vayumwa for the next Is it 10 years? Nĩna makũlyo angĩ kauta. Nũndũ yu, mpaka 2013. Asante, asante. Malena Anastasia, ĩndĩ mwambũkĩlya. Mwini, kĩtumi kya ndambũka ĩkũkwama. Ona nĩ kĩva? Yĩna ateiwa yĩkie Ĩtio postponiwa. Ti kũkwama, of course. Nĩkĩ ũkwona kũvikĩa vau ĩtanesa ĩthĩwa? Kũngĩ nĩkwaendiwe. Nĩasya eka twambe ũsisya ĩla kĩthĩawa, kĩla kyaĩlĩte kwĩkĩka kwĩ kũseo. Yes. Nĩasya ĩla mũndũ wamina kũsakũa ta mũsumbĩ, atw'ĩka the president. Yes. Na kĩwalanyo wa nthĩ na wa governance, president yosawa ta presidency. Kũu nĩumasya o mũndũ we mwene no kasisya ovisi. Ovisi. Ĩĩ, kũu ĩla twasyaa kĩ-mĩao, mĩkalĩle mĩseo, nĩ kana ĩla mũndũ wamina kũtw'ĩka mũsumbĩ, atw'ĩkaa mũsumbĩ wa nthĩ yonthe. Kũu kĩu nĩyo point ya mbee twaĩlĩte kũmanya. Kwoou Mheshimiwa Ruto ena haki ya kũi kĩla vandũ nthĩ ya Kenya. Yes. Na aĩlĩte kũthi ta mũsumbĩ. Na mũsumbĩ akwĩa nũkũka kwaku, ndwaĩlĩte ũmwĩa ndakoke. Nũndũ nĩ presidency. Kwoou kĩndũ kya mbee no nginya andũ membe kũvathũkany'a Ruto ta mũndũ na ovisi. Na ovisi. Kwoou kĩu kĩndũ kĩmwe kya mbee. Kĩla kĩngĩ nĩ katika ĩla kwĩ mĩalano mĩseo ya silikalĩ. Yes. Executive, ĩno twĩtaa executive, ĩla ĩtongoew'e nĩ mũsumbĩ kwa silikalĩ ya ĩũlũ na ngavana kwa silikalĩ sya mũtiũũko. Nĩmo methaa na ngusu ya mbesa sya maendeeo. Yes. Ti ambunge kana ma MCA. Kwoou kwĩ walany'o mũseo. Ona vala wakũnie kula, ona etha wakũnie kula va, nĩwaĩlĩte kũkwata maendeeo. Nũndũ wa walany'o wa silikalĩ ĩno ĩkwĩtwa executive. Kĩla twaĩtĩla twĩkũlya oyu nĩ Mheshimiwa Ruto ũka Ũkamba kwĩka ata? Eũka kĩ-maendeeo kana eũka kĩ-siasa? Vau nĩvo ĩkũlyo yĩ nene. Na ĩvo ngusanĩsyo ĩno tũkwona ĩendee yĩĩ. Na nĩ kenda tũelewe pengine thayũ ũka Ũkamba kwĩka ata, no nginya twambe ũsisya kũla wĩthĩĩtwe aithi. Na nĩasya nĩwĩthĩĩtwe aithi na ĩsyĩtwa ya maendeeo, lakini twaeka o ĩla twĩka analysis nesa, aendaa kũkũna siasa. Na ikyona ve vata wa ateti malikĩlĩĩle. Nũndũ ndembea syake mbingĩ ila wendee na kwĩka. Aenda Mombasa, aenda Western, aenda Nyanza, ĩla ona Kĩĩmanĩ, agenda ĩla nene wĩkaa nĩ siasa. Na nĩasya, twasisya pengine atongoi ma Ũkamba, masisya syĩndũ ila wĩthĩtwe iendeesya, nĩkyo ũkwona mayasya, ona kau twĩwa nĩ maendeeo, nĩ siasa. Na itwona yu ĩkũlyo ya siasa yĩlikile. Lakini twasisya nĩkĩ pengine wĩthĩwe matiisye. Ground ya kĩsiasa yu kĩũteti, ground ya UDA na mũsumbĩ Ũkamba, kana ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ nthũku, ti nzeo. Na wasisya kuma ĩla atw'ĩkie mũsumbĩ yu, twaenda myaka 3. Na Ũkamba ũkĩte mala mainĩ vyũ. Esya ya mbee nĩla wokie mboya ĩ vaa kĩwanzanĩ kĩĩ kya Nyayo Stadium. Esya ĩla ĩngĩ no ya kelĩ nonie ĩtalanĩtw'e nĩ ĩla waĩ Konza City. Ona Makueni, Kitui, au kũkĩte Kitui. Makueni, but nĩ ovanda mĩtĩ. Ĩĩ, lakini yu wasisya makũlyo manene Ũkamba, nĩ silikalĩ wa Ruto wĩkĩte ata Ũkamba? Nĩ project yĩva ũtonya kwasya ĩno yambĩĩwe nĩ Kenya Kwanza? Twasisya project ila syambĩĩwe imwe Kibaki, ingĩ syambĩĩwe Kenyatta, kuma Mheshimiwa Ruto alika, mbingĩ nĩsyaũngamie. Na ĩmwe nĩwetaa nesa nĩ lelũ ũũ witũ wa highway. Nĩasya kĩaonĩ kĩla kĩ vaya land ya mawe. Yu kuma Kenyatta uma, contractor nĩmaumie site. Na kĩu no kĩao kĩnini. Tũtonya kwasya ĩsu nĩyo corridor ya ũlika Ũkamba. Wasya kĩao kyu kuma Kenyatta uma, contractor nĩmaaie, nesa nĩndĩ yu nĩsiona mavinga ĩngĩ pengine nũndũ nũkũka. Na ĩsu no project ĩmwe waĩlĩte ĩthĩwa waminie, nũndũ lelũ ũsu wakilye ũthela, ailika, lakini yaũngama. Ĩla ĩngĩ nĩ ĩla tũwetaa vaa mũno, Thwake Dam. Thwake Dam kuma Mheshimiwa Ruto alika, ila twĩtaa mbesa sya Thwake Dam na budget syayo syĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ mũno. Na nĩasya vaa ĩkũmbĩnĩ, Senator Maanzo nũwetaa mũno. Yes, na nĩwasya nũendaa mbaka ĩkaiaketya. Kũu ii nĩ project syaĩ ila tũtonya kwasya matunda me vakuvĩ. Mheshimiwa Ruto walĩtha ketha nĩwendaa kwĩvaasya Ũkamba. Walĩtetheekie nũndũ project ii mbingĩ syaĩ syalokĩtiwe mbesa, contractor maĩ site, na ndanindĩa kũikũmantha agenda ĩngĩ ũke kwambĩĩa. Nũndũ ii nĩ project syaenda na syakilye ũthela. Kwoou wasisya na nĩasya ũndũ Malile ũkũweta, mũsumbĩ ndaĩtha launch project sya ilasi na syĩndũ ila, dispensary syakiwe na CDF. Lakini wasya kũla ũendete, nĩsyo ĩthaa launch. Aendaa kũvingũa class kya CDF. Nĩtũmwonete aivingũa maũndũ ma stima na nĩ electrification ĩla Malile ũkũweta, syĩndũ nene ta isu, miradi nene. Nĩtwonete president Lakini aivingũa ĩkũlya syĩndũ. Wasisya ndambũka syake sya maendeeo ila wĩthĩtwe ayĩka yu katika campaign ĩno. Project mbingĩ ila ũke launch, ona ila ũna launch ya Ilovi, mbingĩ nĩ syĩndũ ila syĩkĩtwe CDF. Na yu na nĩwetete ngasya yu nĩ ila wa Ilovi nĩwookie vala nĩkalaa vu. Na ookie ũvingũa class yake nambĩĩwa nĩ CDF. Na kuma uma kyongamile vu na nonie kĩvoo kĩla waekĩwe kyumiw'e. Kwoou makũlyo aa nĩmo maendee na ũkũlanw'a. Okay. Lakini yu twasisya kwa ila tũkwasya ground, wasisya mobilization yake na timu syake Ũkamba ti strong. Kĩu nĩ challenge kĩmwe wĩ nakyo kĩnene mũno Ũkamba. Nũndũ wasisya tũkwasya ma MP ti aingĩ ala wĩ namo kana ala asakũe. Ma MCA ala wĩ namo asakũe ti aingĩ. Na ona ala masakũĩtwe na me mũlengonĩ wake me Ũkamba, wasya woo nũendete nthĩ. Nũndũ na nĩasya no methukĩĩsye on ground. Yasya ata. Na vaa ĩkũmbĩnĩ nĩtũwetete mala maingĩ, na wethukĩĩsya no ĩla tũvingũa simũ nũkwĩw'a ũndũ mashambiki meũneena. UDA na mũsumbĩ eĩthĩwa na kĩlĩso kĩnene mũno Ũkamba. Kĩla kĩngĩ, kĩla kĩsio kĩ atongoi makyo. Na nũndũ siasa sya Kenya siendaa mbee nĩ local. Siasa sya Kenya mbee nĩ local. Twĩsĩ yu sisya national. Kwoou wasisya yu andũ ala me katika mũlengo wa UDA me Ũkamba, aingĩ ĩĩ twĩta local, maina wasya mũnene. Ta wasisya, twasisya ma MP ala twĩ namo. Wasisya katika hierarchy ya siasa sya Ũkamba, andũ aingĩ ala me mũlengonĩ wa UDA na Chap Chap, ti tũitonya kwasya nĩ strong mũno katika ground. Eko amwe kana atatũ. Kwoou isu nĩ factor nene mũno yake. Okay. Na factor ĩla ĩngĩ nene pyũ nĩ ĩno ya representation katika serikali. Ivĩla ila syĩtawa ta ivĩla syĩna vinya. Ta yu minister twĩ na ũmwe. Na nĩasya kuma Mũtũa, ĩla waumie ngavana wa Masakũ, ngavana Mũtũa, nĩ ta watiie ground. Kwoou connection yake na ground nĩasya nĩ nini na ndethĩtwe na effort mbingĩ ya kũ retain ĩla constituency, ĩla twasya constituency ĩla wamũkũnĩaa kula. Ĩla waĩ nayo. Ĩla waĩ nayo. Na wasisya ma MP make, tũsisyo Kibwezi West, kwa Mwengi, kwa Mutuse. Nĩasya ĩla Mwengi wekie, waetie motion ya impeachment. Pengine Akamba nĩmonaa nĩtwatũmiwe naĩ. Ona kau ĩno yaĩ motion ya silikalĩ. Akamba na andũ ala melembeta yu meonaa mbaĩ ya Mũkamba ta atũmiwe naĩ kwĩka kĩla vate mũndũ wendaa kwĩka. Na isu nĩ syĩndũ imwe syanangĩte ground, ona kwa andũ ala make me ground. Kwoou, o ũndũ kwawetwa, president nĩwĩthaa na ĩla yĩtawa intelligence. Na andũ ala makũnaa siasa na mũndũ e level ya mũsumbĩ, ndwĩtĩkĩla kũi vandũ ũkekĩwa aibu. Na nĩasya kyu nĩ kĩndũ kĩmwe pengine wĩthĩiwe aconsiderie mũno. Nũndũ ooka Ũkamba oyu, ndũtonya kũka wĩ mũsumbĩ na kũlea ũtw'ĩka kwĩ mobilization. Ĩla waendie kĩĩmanĩ, nĩasya naĩ twawetĩie o vaa. Kwawetĩkie andũ ma kĩĩmanĩ meetisye mũsele wa Pishori. Na kĩtothye kyaĩ kingĩ. Na yu kũu kwitũ Ũkamba ndĩsĩ Akamba meetĩwa kyaũ nũndũ ithyĩ tũimaa Pishori. Ndĩsĩ kaĩ twĩtwa mũsele wa Pishori na kana kĩtothya nĩkĩkwambatanga. Yo reality ĩla yĩvo yu. Ũkamba ketha nũkũka na mheshimiwa eva, Ketha mwenda kũka Ũkamba, no nginya mũete kĩtothya. Na mwaete kĩtothya, mũkakwata andũ. Tũyĩsĩ kana mũkakwata support. Kwoou mwamba ũka kĩtothya, kũiketha andũ. Na mwaeka na kĩtothya, mũyĩsĩ kana kũketha support, kana andũ makesĩa kĩtothya. Asante. Na Akamba imaelewa kĩtothya ikyaũ. Nĩ asante. Nĩ mũvea Mũinde. Mheshimiwa, ũwete kĩla wenda ũweta. Nĩona wĩandĩka ũtũ point. Ĩkũlyo ya projects, Mũinde nĩwaneenea. Na nĩvo ngwendaa itũke ĩngĩ vau kwa mĩlati. Twatosya lembetanĩ twĩ Ũkamba twĩna mĩlati, twĩneenea mĩlati mĩnene, Silanga wa Thwake. Ũsu atwĩkie wa, nĩ wathi wina wa kĩla ĩvinda, no tũnonie mpaka CS Mugaa e mbee wa Senate. Senator Maanzo athakĩtye, amwĩtĩtye nũndũ wa kũkũlya makũlyo. Aneena kĩla ũnaneenie. Ĩndĩ Maanzo nũna confirm, nũndũ nĩ Silanga wĩ kwake na ethĩtwe awatĩĩe mũno, nũna confirm kana bado vai kĩndũ kĩendee Thwake. Twĩneenea vaa Konza, the same. Twĩneenea ĩũlũ wa Ũmaa Dam yĩ vaa Kĩtui, nĩyakwamie myaka 10 plus. Twĩneenea lelũ wa Kibwezi, Mũtomo, Kĩtui, Mwingĩ, wakwamie vandũ vetawa kwa Sikũ, nĩ Mwingĩ West. Twĩneenea mũlati ũngĩ wa lelũ ta wa Tala Ndonyo, vaa Matũngũlũ, nĩwakwamie. Yani syĩndũ mbingĩ watosya mĩradi ya Ũkamba ĩla yambĩĩiw'e nĩyakwamie. Twoka kwa ũtongoi wa President William Ruto, ve mũndũ waweta kana vaa nĩ myaka 3, vakuvĩ myaka 3, mĩradi Akamba nĩmaenda ũmanya nĩ mũradi wĩva President wambĩĩe. Na ndũkwona kũlea kwĩthĩwa na mũradi wambĩĩtye na kũlea ũminĩĩa mĩlati ĩno, nakyo kĩtumi kya kũtĩsya ndambũka ĩno? Kyu ndikwĩtĩkĩlana nenyu. Ndikwĩtĩkĩlana na story ya kana NIS nĩmana advise president ati vai kĩndũ kĩkĩkĩte, because in any case then there was no need ya kũthi kwĩtha twĩna meeting nake ketha already anai advised to, because we discussed twethĩa yu kwĩ kũndũ kũngĩ kũte kũkwate. And let me tell you, ithyĩ Akamba nĩtwĩthaa problem. Okay. Because oyu nĩtũwetea kuhusu, nĩtũwetea kuhusu Ũmaa Dam, nĩtũweta kuhusu Thwake Dam. We all know that serikali ĩno yĩvo kwĩthĩtwe kũtena mbesa. We all know that. But ona twĩna thĩna ũsu wa mbesa, oyu nĩnĩsĩ, my friends, vano yu mayĩsĩ kana mũsumbĩ ũla ũkũka kũũ Ũkambanĩ, oyu vaa Masakũ, vena nyũmba syĩ ready kũnenganwa ũvungũo. Syakĩtwe affordable housing, sikathela na ikathoowa syonthe. Vaya Mavoko, the same. Yes, and it is the truth. Nĩ kũla kwĩtha, let me tell you what happens, wĩthĩa andũ ala meenda kũvũa serikali, itakuwa all over. Andũ ala meenda kũvũa serikali. Sinengana mana ũkũlyo. Si mama yangu na ina. Nasya ĩ. Nasya ĩ, mũsumbĩ no kũka kũno. Ona ndikwasya ũvoo wa kũta kana kũka wherever. Nĩasya mũsumbĩ no kũka kũno. Syakĩtwe nĩ serikali. Nũkũ hand over mbungũo sya nyũmba syakĩtwe nĩ serikali, affordable housing here in Machakos. Anengane ũvungũo. Ala asu monengwa mbungũo no Kenyans. Manengwa mbungũo. Kana nĩ nyũmba ii nthelu. Lakini now you see, the problem is this. Yes. Nye ndiũlea kana nĩmathooete. Ndiũlea kana nĩ nthooe. Lakini nĩasya ĩ, serikali nĩyakĩte nyũmba isu, makeka ata, ikathela, na mokĩte ũnengana mbungũo. Vaa Masakũ, ve market. Nĩmwĩsĩ? Nĩwĩsĩ? And I'm sure they don't know. Yata vala numĩte, Kĩthimani, vena market already yĩ 65%. Katangi yĩ katika foundation. Street lights syĩkĩtwe kyaũnĩ, na street lights mwĩkasya nĩ CDF. Hiyo ni kazi ya national government. Again, leaders ala twĩ namo, maithaa mesĩ nĩ kĩva, nĩ kĩndũ kyaũ kyaĩlĩte kwĩ katika national government, na nĩ kĩndũ kyaũ kĩva kyaĩlĩte kwĩtha kĩ katika kyaũ? County. Ka county na CDF. Watu wengi hawajui. So, when you say that president ndaĩlĩte launch kĩndũ chochote kuhusu stima, yet ni project ya national government, what are you saying? When you say that president ndaĩlĩte kũka kũ launch markets, and we all know that markets ila syĩ vaa syonthe nĩ sya national government. Saa hii, wakati ũla markets isu syambĩĩsye kwakwa, we saw governors wengine wanakimbia wanaenda ku launch. Governor akitoka, MP amekimbia ameenda ku launch, nimeleta market. So, it is the high time, huyu president mwenyewe avika at ground, akoka aka launch because niye ameleta. Otherwise, mesemba nakyo mayasya nĩmo mekie ata. Vandũ masembe yu masembe malelũ, for example. Masembe malelũ ala maanangĩkie Ũkambanĩ. Na, and I am sure when the president atakuja huku Ũkambanĩ, mwĩona malelũ maingĩ mũno ma launchiwa na mayakwa the kilometers zenye aketha anenganĩtwe, maka mathela. But the reason as to why ũkwĩka ũu nĩ kwĩtha the members of parliament kuma katika that sub-county, they are pushing. Because me, I wonder, How, Mheshimiwa Malile, na nĩmũnengete ndaĩa mũno, ũkũkasya atĩ, I do not need to go to anybody katika serikali. I need to go to the parliament, nasye nĩenda lelũ wa Matuu mpaka Katangi. Nũla ũkakũetea ũlelũ? President from where he sits. Hata tuachane na president. Let's talk about the ministers because ndio wanamfanyia kazi. Mheshimiwa Chirchir, the CS for Roads and Transport. Wendo mbĩa Mheshimiwa Chirchir e vala ũĩ, aĩlĩte kwĩthĩa esĩ mũmbunge wakwa vala ũĩ kana nũkwenda lelũ fulani. Huyo mbunge ndio anafaa aende hapo. But then here we are saying, navika katika ka parliament, andũ asu maĩlĩtwe ũmanya kana nĩmaĩlĩtwe ũnthũkũmĩa. How? So what I am saying is this. Yes, tuseme watu wako na shida, ile shida wanasema wako nayo. But what I am saying is this. Tusiseme tukae nje ya serikali mpaka ile time mtapata ile kiti watu wanasema watapata. Afadhali tushike hii kwanza, tuende nayo kwanza. Nũndũ wĩa wa, nĩw'a andũ mayasya, "Syĩndũ sya dunia nivĩtĩte." Yes, zinapita. Saa hii kila mtu ile kiti yako nayo. 2027 watu, mimi nitakuwa nataka ya ile mbunge amekalia kwangu, si ndio? So hiyo kiti yake inapita. Kila mtu kiti yake itakuwa inapita. But before hii kitu ipite, si tunyakue ile iko kwanza, tushike. Badala tukae hapa kando, tunasema, "Ho, yu twasya, ho, nĩ kyaũ kĩkĩkie, ho, nĩ kyaũ kĩkĩkie." Mimi kama mimi ningekuwa mimi ndio mbunge, awabunge wa Ukambani, ama even governors. Kethwa ve vandũ nĩtasya lũũsa, nĩĩtya na waema ndithi. Because those people elected me. And let me tell you, hao watu walinichagua. Na 2027, sitakuja hapa niwaambie ni kwa sababu nilikuwa napiga sijui nani ashuke. Badala upande naye hapo mshuke pamoja ukiwa umeshika vitu. So, Mheshimiwa, ndikuelewa nĩ kana, kwĩana naku, serikali ĩla yĩvo nĩthũkũmĩte Ũkamba. Serikali ĩla yĩvo, na twasisya situation. Angalia kama saa hii, tulikataa finance bill, si ndio? Tũyalile finance bill ĩla yeekĩtwe. We agree there were issues, si ndio? Aya, nĩtwĩsĩ kana kwĩnaĩ na mbesa. Twĩsĩ serikali ndĩthĩtwe ĩna mbesa, si ndio? Lakini nĩtwona serikali ĩno kwaisya vala dola ĩnaĩ, saa hii iko wapi? Tuangalie hata walimu. William Ruto, wameajiri walimu kiasi gani? Ni wengi. Tũsisye katika, yani, nĩ kũla kwĩtha twĩvingĩte metho. Sisya Mheshimiwa Kawaya ĩla ũnaĩ chair wa ninio, wa, angalia venye amefanya mambo ya stima. And that is why hata kwangu Yatta nilipata. Na nakwati Yatta, naendie kwa Kawaya namwĩa, "Mheshimiwa, wewe ndio chair wa ninio, wa bunge huko kwa ninio. Inaitwaje? Energy committee. Ndio, ndwĩsa ĩtha wĩ chair na vaa kwakwa vaitha vate kyaũ, vate stima." Imagine, akanipea hizo soko ngapi? Tatu. Yet yule member of parliament ako hapo, haezi enda kuongea na mwenzake. Na yule ndetha kũneena na mwenzake akaetie stima. No okeso kwa Chirchir. No okeso kwa mheshimiwa, I mean the other CSs. So what I'm saying is this. Kĩla ngwasya nĩ kĩno. Ndiũpinga mũndũ yoyote vala ũĩ. Twĩasya atĩ elections iliisha. Actually, mimi ndio kĩtumi ũsema. Siasa nĩsyathelile. Siasa nĩsyathelile. It is the high time twaĩlĩte ũthũkũmĩa andũ maitũ. Na twoona mũsumbĩ nũkwenda, nũkũka Ũkambanĩ, twaĩlĩte kwasya, "Yes, tukuje hapa sisi pamoja, tũnenge kĩla waĩlĩte ũtũnenga." Na ũyĩkala kala kakunilanĩ kaku, yani, ndiweta kakunilanĩ weta ĩ, kyama kĩla kyakwĩthaa, but for the benefit of andũ maitũ ma Ũkambanĩ. Look at this, Erastus. And sometimes I think I'm also young, but ndilika katika siasa, nĩsĩ ndienda kwĩka andũ maitũ nesa. Kwa sisya umĩte Nairobi, wendete Central, ũkĩte Ũkambanĩ. Wavika Thika, hiyo dual carriage inaendanga huko. Toka hivi ukienda Kisumu, unaona mavile zinaenda. Ukikuja hapa hivi inaishia pale. Unashindwa, ni nini mbaya na sisi Wakamba? Nũndũ yu nĩũkũlya, twĩtha katika opposition for the next, now we've been in the opposition for how long? And then, twĩasya, oyu wathi, leader ũla mũnene vyũ kũũ Kenya, ũla twĩsĩ nĩwe wa opposition, nĩ nanio, nĩ baba. Saa hii ukienda kwake, vitu zinafanyika. Lakini kwa nini? Because aliona hapa ndio kuna vitu. So, na yu Akamba yu tũkaete tũkwasya ĩ, paa nĩvo vena kĩndũ. Twĩkwatĩle vaa, vandũ va twĩkongamĩla kando twasya vekale na vekwata. Lelũ ũla waweta wa kũu Mwingĩ. Ve lelũ wĩ vandũ ũvikĩtw'e vandũ lami, then ũkuisha. I'm sure hiyo barabara William Ruto akikuja Ukambani ata launch hiyo barabara. So, these roads, usione kwa mwenzako zinalaunchiwa, alafu yu nĩwĩsĩ andũ aingĩ mendaa ũthi na kĩndũ kĩla mwene nthĩ ũkwenda kwĩw'a. I know our president sometimes, not sometimes, most of the time, nũmekĩaa decisions site popular. For example, eka nose kuhusu SHA, watu hawaitaki, but inasaidia sana Ũsembethete syllabus mũno. Nĩkĩtoweta, yani, nakĩtũnengana ta mfano, nakĩtasya ĩ. Aelete ũlũ wa ũthũkũmi. Nekũnengana mfano, ndyasya ĩ. Andũ maikwenda kĩndũ kĩla, yu ta yu ũndũ andũ kĩla mũndũ ũkwenda yasya ĩ, ĩla time masya Kasongo, yeye, kĩla mũndũ ainĩte o Kasongo, nũndũ no wathi, na we no winĩte. But wasisya kĩla William Ruto ũkwenda andũ mekĩwe. Sawa, ti popular, but nĩwĩsĩ nĩkĩ benefit mwene nthĩ. Lakini namo, nũndũ Akamba ithyĩ tũyendaa kĩndũ kyũmũ, na twĩawa vau vomũ nĩvo nzĩa. Ithyĩ tũyendaa. Na most of the politicians from Ukambani, I am new in politics, but most of the politicians in Ukambani, makwatĩlaa vau nĩ kana makwate ka, nũkyo wĩsĩ ve kaindo katwĩkanaa ĩ, maema kwĩtha vana, no nĩsĩ twona twĩ vaa ĩtina back office, mũndũ aema ĩtha vana ndwĩkwata kĩvĩla. Mimi, afadhali nĩthe vaa nĩsĩ mwene nthĩ atetheke. Weta ila sya siri na kutuwete. Aye, ndinaweta, kwena weta. Nasya, you know, that is, unajua hivyo ndio watu husema. Wanasema, unatia ni back office va. Even huko Nairobi, matwĩaa ĩ. Why, maitha vana, kĩna na kĩna nĩkĩkwĩka. But me, I say, ketha nĩtha vau, na ndiona kana ve kĩndũ ĩtosea mũndũ vana, ndiwe wathi vu nĩngũkumya, nyie ndiĩtĩkĩla, nũndũ nĩenda ũtethya mwene nthĩ. Anastasia, wĩmina. Nĩwaelesya nesa, Matilda nũkĩte kwaku, nĩwaelesya nesa ĩũlũ wa waki wa nyũmba, na ve mũsyaĩĩsya ũkwenda o project ĩmwe nene yambĩĩw'e Ũkamba nĩ silikalĩ. Wĩsũngĩa ĩũlũ wa project ĩmwe nene yambĩĩw'e Ũkamba nĩ silikalĩ, ĩla yĩvo kwa oyu, ngewa ya nyũmba, nĩtũnonie vaa Mavoko demolition yeekwa. Oyu tũũneena, ve ene nthĩ ma vandũ vetawa Slota na vandũ vetawa Njuguini, Athi River, ve na notice ya momboewe nyũmba, na nũkwasya nyũmba nĩsyaakiwe na mbungo nĩsyo ĩtonenganwe. Ve andũ mekwona kana ĩno nĩ irony, nyũmba nĩkwakwa na ĩngĩ nĩkwomboa. Okay, thank you. Mbee, ndisa, from where I sit, ndikwasya kana andũ mabomoewe nyũmba. Siwezi sema hivyo. And I know even the leadership, maĩsa kwĩtha maekata, maenda nyũmba ino ibomolewe. But then ask yourself, yu serikali na kubomolewa nyũmba, how does it connect? Because, for example, yu twa, ini nĩsĩ vai kubomolewa, hakuna kubomolewa itabomolewa. And I know there's a notice. But nĩkũlya, because one of, I can't remember jina yake. Kaindũ ka point yakwa ndio nipotelea. Nĩasya atĩ, nĩasya ĩ, let us look at this issue ya ũvoo wa nyũmba kubomolewa Mavoko. It's been there for some time. Ijaanza saa hii. So, we need kwĩkũlya ĩ, thĩna wĩthaa va? Because I feel for those people. Unajenga nyumba mzuri na unakuja unabomolewa. Shida iko wapi? And again, people connect it with the president. And then I ask myself, president ndio alienda kotini? 'Cause hii demolition lazima kukuwe na court order. Alafu kidogo, ũtanamba kũendeea mũno, vaa ve message noona mbingĩ vaa syambĩa tavya mheshimiwa atũneenye Kĩkamba, asũsũ mekw'o na ũmwe methukĩĩsye. Kwa nanena Kĩsũngũ? Measya ũinena Kĩsũngũ kingĩ na Kĩsũngũ. Oh, sorry, I'm sorry. So, nĩasya ĩ, yu kuombolewa, kũbomowa kwa nyũmba ino, ti kĩndũ kĩnambĩĩsya oyu, nĩkwĩtha William Ruto e katika kĩvĩla. And nona andũ aingĩ mũno mai blame, mayasya ĩ, oh, nĩ president, nĩ nini. But then I ask myself, yu nyie mwene ndikũlya, okay, ĩ ndikũlya ĩkũlyo yĩno. Ve mũndũ wendie kotini, asya kĩtheka kĩĩ nĩ kyake. Vai vandũ tũnesa ona ĩ serikali kana ĩsyĩtwa ya mũnene ĩva, yĩ vau. Now, vokaa ũtw'ĩka ata kana nĩwe waasya vaombolwe? Na ndimũkũlya ĩkũlyo, ala mwĩ vano na mwĩthukĩĩsya na asyaĩĩsya. Notice ĩnanenganiwe ndĩ? Ona before twĩthe na meeting ĩla tũnaĩ nayo, vaĩ na notice, vaĩ na tension. Tiw'o? Vaĩ na tension ya kana ĩ, pena nini. Keka kĩndũ kĩĩ kĩĩkwa nĩ kĩthaa kĩyĩkwa nũndũ ũndũ andũ maasya, no kĩkwe mũnene ũkĩtwa Kambani. So what, kĩla ngwasya nĩ, okay, tũsisye ĩ syĩndũ wĩthĩe kĩla kĩndũ kyonthe, oyu ona mũndũ avalũka, aũmĩa, ũkĩangũka hivi, asya nĩ Kasongo. Avalũka, asya nĩ Kasongo. No, yani no, kĩla kĩndũ Kasongo. Asante. Yu, na asante mũno, no tũmĩe ĩvinda yĩasa kũelesya. Ĩndĩ ve kĩndũ ngwĩw'a bado ndanamba ũtiana naku. Malile nũkĩte kwaku, nĩngũnenga mwana. Ethukĩĩsya nĩmeũkomana. Aye, kidogo, kidogo. Mheshimiwa, ve kĩndũ ngwendaa nzũngĩe. Nũndũ nĩsĩ nĩwe ũkũwakilisha ngalĩko ya serikali. Mheshimiwa, no, nĩ kyaũ ũtonya kwasya? O kĩmwe, apart from nyũmba, muradi mũnene Ũkamba, nĩtwonete kũngĩ miradi yambĩĩwe. Ambĩĩwe nĩ serikali ya Kenya Kwanza Ũkamba. Thank you. No wasye mũradi ũmwe. Thank you. O kwa seconds. Aye, nenge ndiaweta affordable housing, ndiaweta nyũmba, ndiaweta kĩw'ũ. Hapa nini tulifanya pe mradi William Ruto twokie nake va Athi River. Twambĩĩsye mradi wa kĩw'ũ. But kĩla ngũweta natĩ, kũu mwona syĩndũ iyĩkwa. Nĩtũkwona members of parliament, nĩtwona representation. So, yu ndavye, ndona ũka ata kwaku we Kibwezi East, nũke kwasya lelũ wĩkiwe. Naku ndũnoka, ndũnai vala ve waziri, ũkamwĩa kĩna na kĩna nĩkĩenda kwĩkwa. Yu, ani, ona asyaĩĩsye kwa tũtetheesye, imũtũtavya atĩ, ndona kũetewa kĩndũ kwa kwata nyũmba ngewa kĩvĩla kĩia vaya, kana seũvya vaa, nakwa ndinaikwasya nĩseũvya. Nĩ mũvea mũno, mheshimiwa. Yu, na kĩvo kĩngĩ. Marile? Yes. Yu nĩenda mbee twambe kũ straighten some things. Ila Madam Anastasia, na nĩmũnengete ndaĩa mũno, ũtonya kwĩthĩwa aipĩngĩsĩka kidogo. Twĩthũkũma na kĩndũ kĩtawa new constitutional order. Budget, ĩla ĩseũvaw'a, nĩla ĩtawa budget making process, yani ũseũvya wa budget. Ti ũndũ ũmwe na ũla waĩ wa tene wa ĩvinda ya Moi. Moi ookĩlaa Ilovi, akatheea na highway, aketa kĩveti, akakĩũa maiũ ma 5,000, na ĩthi aithooa basi. Ũmũnthĩ ũũ budget ĩseũvaw'a na mĩtalatala fulani. Nĩkyo kĩtumi ĩ budget yamba pre-discussiwa kũũya behind the scenes ĩtĩsa kũetwa parliament. Na ethĩwa wĩ MP, waĩlĩte nĩ ũthi kũlobby treasury, na nĩweetiwe tene. Ũkathi kũlobby treasury, kana wĩenda budget ya kĩna na kĩna na kĩna kĩsionĩ kyaku. Ũkathi kwa minister ũla concerned ũtargetiĩte, etha nĩ minister wa transport, ũkathi ũkekala nthĩ nake, ũkamwĩa ve lelũ wĩtawa wa Emali Ukia. Thank you. Ve lelũ umĩte vandũ vetawa Kambu, ũkesĩla Darajani, ũkathi mpaka Athi, nũndũ wa kumalya matunda. Ve lelũ wa kuma Kambu, ũthi Taveta, kwĩsĩla Nthongoni, nũndũ wa kũkua manyanya kuma Tanzania na mbemba. Ũkeyĩelesya ũu, na wĩ lobby maminista ma silikalĩ, maminista ma silikalĩ mayakikisha kana kĩla ũmanthaa nĩkyeekĩwa nthĩnĩ wa budget. Thank you. Ĩsu nĩ budget making process. Thank you. Vau twaweta issue ya kũlobby the actors. Vaingwa vandũ ona vamwe vaandĩkĩtwe wende ũkalobby mũsumbĩ. Mũsumbĩ ndalobbiawa. Ndalobbiawa at all, at all. Mũsumbĩ akitaa kũtebũlĩwa kĩla kĩvĩtũkĩthiw'e na andũ aya me behind the scenes. Nũndũ nĩ mũndũ mũnene mũno ekũya ĩũlũ vyũ. Tũtonya kũthi kwambĩĩa kũlĩsa mũtĩ kuma top, lasima ũlĩse kuma o vaa nthĩ, andũ ala ma level ĩla yaku. Na nĩ maminista na ma PS. Ĩsu nĩ point number one. Point number two, nĩngwenda kũtavya Anastasia kana REREC ndyeetawa REREC myaka yĩna kwĩtina. Actually, 2010, REREC yeetawa REA, Rural Electrification Authority. Na yeso changewa to REREC. Kumaanisha stima waĩ wambĩĩe kũsambaswa nũndũ waĩ wa World Bank, ona ndĩ government project. Nĩ World Bank ya fund ya that project. Me vaya Chancery House, vakuvĩ na EACC headquarters. Na wĩ ũla watethaw'a ĩvinda yu, ona president wa ĩvinda yu, ndaendaa kũsisya tũting'ĩ twa stima tũla twĩnzilwe kũya kĩthekanĩ. Actually, nenũkie ĩvinda ĩmwe nathi nethĩa kĩting'ĩ kya simiti kĩnzilĩtwe kwakwa compound-inĩ, na ndyaona Kibaki okĩte kũsisya kating'ĩ kau kenzilĩtwe vu kwakwa. Lakini nĩtwekĩiwe stima that time. Yu nĩ ve ĩkũlyo wakũlya consistently, mega project, project ĩla nĩ initiatĩtwe vaa kwitũ Ũkamba, yo nĩ yĩva? Na yu ve kasũmba katũlikĩte ka Makueni, nĩtũkwenda vyũ wĩ waw'o, lelũ wa kuma Emali kũthi vaya Ũkĩa. Nĩtũwenda vyũ na ngoo yitũ yonthe. Na lelũ ũsu ũkekĩwa twĩw'a mũyo. Nũndũ nĩ connection ya kuma Loitoktok, Tanzania, ũkesĩla, ũkathi ũvika Ũkĩa, na ũthee ũkesĩla Wote, ũkasovw'a ũngĩ kwĩsĩla, ũkathi ũthandĩka Masii, ũkaumĩla, ũkathi Kitui. That's okay. Lakini wĩa wea kana Erastus, ũsu tiw'o lelũ wĩ w'oka ũla ithyĩ tũtonya kwĩtha tĩenda. Okay. Ngũkũlya, ĩvinda ya Uhuru wa Kenyatta, e president, eekĩie lelũ wa kuma kwa Mĩnzyoka, aa Tawa, kuma kwa Mĩnzyoka kũthi Ĩtanginĩ. Wastolia vandũ vo vetawa Ngolunĩ, wambĩĩa kũendeew'a o ĩvinda ĩ President Ruto ũlikile. I have no problem with that. Lakini initiative ya President Uhuru, ona ĩsu ndyatalawa ta big project. Okay? Ambĩĩsya kalelũ ka kuma Ngolunĩ kũthi vandũ vetawa Mbumbunĩ, kũthi ũkwatanĩsya Kĩtũndũ. Ũkakomana na ũngĩ waimbya wambĩĩw'e no Uhuru kuma kwa Mũtĩsya Ngomali, Ũla umĩte o vaa Masakũ, o vaa konanĩ. Ũkesĩla kwa Mũtĩsya Ngomali, ũkathi kwĩsĩla Kalĩ, ũkaumĩla Kĩkĩma, ũkathi kũtheea Chambalasi kwĩsĩla kwa Gavana Mutula nza. Ũsu nĩ initiative ya Uhuru wa Kenyatta. Ona ndathi, ona ndaa visit ũlelo. He never visited once. Nũndũ nĩ ka project kanini according to him. According to him. To president. To president. Pe project yu ta vaa Masakũ. Ona kaka Katumani, o kaka umĩte o vaa ka connect Mombasa Road, kawa kumĩla o vaa konanĩ. Vaa konza. Bypass. Ĩ, bypass. Nĩ kana that project nĩyo yokie kũtuma twĩkĩwa street lights. Vaa sokonĩ wa, not street lights, traffic lights. Vaa sokonĩ wa Masakũ. Na kakavĩta, kakathi kwĩsĩla Koma, kakathi kumĩla kũũya andũ ma Catholic maendaa kũthaitha, vetawa ata? Koma, Kĩĩmanĩ. Right? Tũlelũ tutu, we waaona mũsumbĩ ũkĩte ũsisya. Ve lelũ wa kuma o vaa Kenol kũtheea mpaka vandũ vetawa airport, Kangundo. Lelũ ũsu weekĩwa, waaona mũsumbĩ ũkĩte kũsisya. Nũndũ nĩ tũ project twa level nini. Okay. Ĩla ũkwasya wĩenda ũtavw'e project nene yĩkĩtwe Ũkamba, nyie nĩenda tũthi Makueni. Nĩenda nĩtavw'e, nũndũ project ila twĩsĩ nene sya mũsumbĩ nĩ ta Konza City na vandũ vetawa Thwake Dam. Ala ma initiatie na Kibaki, implementation, Uhuru. Alright? Etha nũlikene mũndũ wĩtawa wa vaa, wĩ petrol station ĩno ya vaa, o vaa mwĩlingĩlo vaa. Nĩwe watee kĩtheka kyukyu ĩvinda ya Johnson Muthama, if you remember, na Ndemu, andũ metawa Ndemu PS. Mbitange Ndemu. Mbitange Ndemu. Yes. So, isu nĩ project tũtalaa ta project nene nũndũ ĩkaya trillions. Ĩyĩsa kũtw'ĩka nĩ actualize. Paya Thwake Dam nĩ project mega. Mega project. Okay? Yes, sure. Project isu yĩ component ya electricity generation, na yĩ component ya irrigation. Ii component isu ilĩ kũkũvika vuvu, twĩnesa kũmanya ĩ fate yasyo. Thwake Dam nĩyo yaĩlĩte kumya kĩw'ũ, ĩkakũna, ĩkambatya, ĩkaete vaa Konza City. Actually, nĩyo yaĩlĩte kwĩthĩa main supplier ya Konza City. Thwake Dam nĩyo yaĩlĩte kwĩka sewer system soko wa Wote. Thwake Dam. Thwake Dam nĩyo yaĩlĩte kwĩka sewer system soko wa Kalawa, na yĩ distribute kĩw'ũ kya ũnyw'a ngalĩ ya Kitui, ngalĩ ya ĩtheo, kũya kwaĩ kwa Nyamai, na ngalĩ ĩno ya kũũ kwitũ. So, ĩkũlyo nĩ, ethĩwa ũthyũ tĩ Thwake Dam ndĩ na mbesa, na yaĩ mega project ya ĩvinda ya President Kibaki na President Uhuru. Yu Anastasia, mheshimiwa, nĩ project yĩva mega ũtonya ũtũtavya? Nĩenda kũsyoka tũke kaindũnĩ kaa ka housing, nũndũ ka government housing program. Nĩ project nzeo, lakini project ĩsu ũsimiti, isyũma athũkũmi meĩvwa na mbesa sya kũvivila kuma kwa payslip, ti kuma kwa tax. Actually, that's not taxation. Wasya sya kũvivila. Sya kũvivila. Yani, nĩwĩsĩ, Anastasia, we ndwatw'ĩka public servant, nyie natw'ĩke public servant. Wĩ public servant, wĩa wa ndũka exceed payslip yaku, ndũkamĩye loans ũvĩtũke below 30%. Waĩlĩte kwosa loans ũkavikya 30% maximum. Kwoou no wose loan sya 70%, lakini wavikya 30 nĩ illegal. Alright? Lakini ĩla President Ruto onookie, oolwa kana ve mũndũ woosie loan, oosa loan, oosa loan, okovikya ĩ 30%. Na avikya vu, wethĩa ndavĩtũka vu nũndũ kĩsheria nĩ wrong. Now, ĩla kĩndũ kĩĩ kya housing levy kĩnookie, kyasyoka kyaya below ĩ 30 yu, atheea yoka 25. Pooka SHA, yasyoka ĩngĩ yaya, yoka 20%. Athũkũmi ma silikalĩ me milioni 3, me 3 million. Oyu ti vaingwa mũthũkũmi wa silikalĩ ũtekũĩa ĩũlũ wa that levy. As a matter of fact, tũnene syĩndũ ila sya fact. Nũndũ twĩ o vaa. Na no lazima tĩkevundĩsya kũtavya mwene nthĩ o ũkweli. Alright. Kethwa ũmũnthĩ ũũ President Ruto nĩũkĩlaa akasya atĩĩ, housing levy nĩnamĩveta kuma payslip-inĩ syenyu, na nyũmba ii ngwaka ngakaa na taxation ĩla ya kawaida. Na ndĩsyoka andũ ala twapetie nthĩnĩ wa slums, tĩimanenga ũvungũo malike nyũmba for free. Lakini yu Anastasia kwatũtavya ĩ, yo silikalĩ nĩkũna viasala. Kwoou yo ĩla ĩkũta nyũmba ĩ, yo ũsu ti viasala. No, government does not do business. Vaingwa silikalĩ kũnena biashara. Government does not do business. Ĩla ũkũ-advertise nyũmba, ũkaasya nyũmba ii nĩ sya silikalĩ, na twĩta milioni 4. Na yu mala vaa nza wĩthi wĩthĩa Mũchaina nake wakie o vaa konanĩ aka apartments, nake eta o milioni 4. Yu we ĩla ũkũkotwĩa silikalĩ nũũtũtethya kwa kũtũtea nyũmba tũtonya kũwa kwa Mũchaina o Lakini wĩsĩ milioni 4. Mayũtũ. Ĩwe. Wĩsĩ yu tewo. Paya ve Mũchaina, paya ve Mũchaina ũta milioni 4, na silikalĩ ĩta milioni 4, na yu ainengwete wokunguo. Asa nũkonengwa. Nĩ example ũnengane. For free. Nĩ example. Lakini ndũkenda na mfano wa affordable. Nenda kũmina. Nũndũ mina, mina tafadhali. Anastasia nũvundĩsye katavila kaka nũkĩte kwete point syako. Akambĩa. Anastasia, yu kimya. Nakilia. Nenda kũmina. Peka point kake introduce ila na izo asembethete syllabus mũno. Nũwetie SHA. SHA, yeah. Ndina problem na SHA. Nũndũ ona nĩnĩw'ĩte confession sya andũ aingĩ mayasya, "Nyie no nĩtethekie vala nĩtethekie." Ndina problem nakyo. Okay. Nĩna problem na ĩ. Nĩ software yĩva ĩsu ĩthooa bilioni 104? Bilioni. Bilioni 1, nũndũ mwene nthĩ meenda Kĩkamba kĩla kĩtheu. Meenda Kĩkamba. Bilioni nĩ milioni 1,000. Ĩsu nĩyo bilioni 1. Na yu bilioni ĩngĩ nĩ milioni 1,000. Yaani bilioni 104 kũthooa kĩseve software. Kasamũ andũ matina nguna kompyuta, ka, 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 makaĩvwa. Makaĩvwa 104 billion. You, as a matter of fact, nĩwĩsĩ kĩu kana ũsu nĩ thĩna. Ve mũndũ wĩtawa Nancy Macharia, CEO wa TSC. CEO wa TSC. Anaĩ parliament, ayĩojiwa nĩ kamati ya mbunge, nĩkĩ mekwenda kũthi AON Minet ta insurance cover yoo, mayĩwa ma move to SHA. Aasya, ĩ system nĩyaleile alimũ 320,000. That is on record. That is on record. Ĩla system ĩno yathoiwe 104 billion, nĩkũemwa nĩ kũkua alimũ o 300,000. Kwoou ve alimũ 300,000 mekwenda kũregister, but they cannot access the system. Okay. So, problems isu syonthe nĩsyo President Ruto ũkĩte kwĩthĩa Ũkamba. Oke akũlw'a atĩ, alimũ aa maitũ mayĩkũ access system. Nyũmba yu mũkwenda ũtũnenga, nyũmba yu mũkwasya mũtũnenga twĩkĩtothooa, mũtũtũnenga mana. Malelũ atĩĩ. Nĩkyo kĩtumi ũkũtĩa. Nĩkyo kĩtumi ũkũtĩa. Ambe kũseũvya ground, na ĩmantha ũndũ ũkũtwakĩa, let me tell you. Kethĩwa ũmũnthĩ President Ruto nĩ ĩvinda waendie United States of America, na athi a lobby for dual link, kũseũvĩw'a lelũ ilĩ, Mombasa Road, kuma Ilovi mpaka Mombasa. Yu ĩsu nĩ project ĩmwe nyie naĩlĩte kwĩtha naisya, hallelujah. Nũndũ president vau, yu, ĩno nĩ mega project. Ĩsu nĩ project ya level ya president. Ĩla Kĩvũtha Kĩbwana waĩ governor wa, ĩla Kĩvũtha Kĩbwana waĩ governor wa Makueni, aakie dispensary 200. Lakini tineenaa ĩũlũ wa dispensary. Tineenaa ĩũlũ wa kĩthii waakie kya ndengũ kĩ Makĩndũ. Tũkaneena ĩũlũ wa kĩao waakie kya kũthi Kalawa. Tũkaneena ĩũlũ wa stage ya Emali. Tũkaneena ĩũlũ wa Mother and Child yĩ Wote. Nũndũ nĩ mega project sya level ya governor. Okay. Nayo project sya level ya president Anastasia syĩ. Au ndikũlwa nĩ mũsũngũ. Kidogo, kidogo, kayu. Ũcio nĩ makũlyo amwe mbele, andeka, andeka, nĩngũnenge mwanya. Ena namba ĩthukĩsya Mwinde. Na nĩ ĩkũlyo, Mwinde, nĩ ndakũlya Anastasia ĩũlũ wa projects na malena pia alikĩlĩla. Ĩkũlyo yaku nĩ, watata ũsisya, nũkwona pia maũndũ ma ũteti. Political, ndĩsĩ nĩtũmĩa ndeto ĩyo, instability, yani ũsĩthya maũndũ ma ũteti Ũkamba yu, nĩmeũsangĩa mũno. No twasisya, ndeto ntheu kwa Kĩkamba nĩ mĩũngamo ya kĩũteti ĩla ĩmetanĩtw'e Ũkamba. Twasisya dominant nĩ Wiper, na party leader nĩ wa Wiper, na nũtangasĩte kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, na nĩwaĩtye patendei no amwĩnũkasya President William Ruto 2027. Nũkwona pia maũndũ ma ũteti maikyangĩa mũno Ũkamba kũtiwa ĩtina kĩmaendeeo? Nĩasya twaisye, ĩla silikalĩ ĩkũthũkũma nesa, mũsimamo waku wa kĩũteti ndwethetha ũi affect project ila syĩkwĩkwa. Lakini twaisye siasa sya Kenya i local. Siasa sya Kenya syĩ local nĩ kana, na nĩ kuma tene, ũkethĩa mũndũ ũla watw'ĩka mũsumbĩ, vala umĩte, nĩvo vakothete kũkwata syĩndũ. Na andũ ala make me mũlengonĩ wake, mo makothete kũkwata syĩndũ. Kwoou ĩsu nĩ tabia ĩmwe nthũku ya kĩsiasa sya Kenya. Okay. Na nĩkyangĩaa mũno. Na iwĩw'a mheshimiwa yasya, kĩndũ kĩĩ kyavetwe na mayũmwa, nĩkyaisye Ũkamba syĩndũ mbingĩ. Nĩasya twalikile opposition kuma silikalĩ wa Kenyatta walika. Nengĩ tiw'o Kalonzo ĩla waumie vice president. Na wasisya project mbingĩ, ona kau ii tũkwasya sya Kenyatta ũneekie, mbingĩ sinatekie, kaĩ nakwie ĩvinda yasa, syaĩ syambĩĩwe. Kũvika ona ũmũnthĩ Konza City wĩw'a yanewa tũvesa twĩana ũna, saa ingĩ mbesa ikalea ũvika. Ũkĩw'a budget nĩyalũkĩte, lakini ndeũvika nũndũ wa mĩsimamo ya kĩsiasa. Kũu mĩsimamo ya kĩsiasa kũu Kenya nĩtumaa either mũkwata syĩndũ. Ti Ũkamba w'oka. Ĩĩ, kana mũkakosa. Na yu ta ala matembeaa, ĩla maendete kũya Western na kũya kwa Nyanza kwa Raila. Ĩla walikile silikalĩ ya, ndisi mamĩta ata, handshake. Nĩkwendete syĩndũ mbingĩ. Oyu alika ĩno broad based. Nĩkwendete syĩndũ mbingĩ. Nĩasya minister wa finance, Band. Ndisi nĩva ũnawetelilwa, nĩasya ũnakotiwe wayasya Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital ĩnanengawe milioni 300, yĩnengiwe bilioni 3. Nũndũ ĩmalikile broad based. Kũu isu nĩ tabia nthũku sya kĩsiasa. Bad manners. Kũu andũ maĩte kũthimwa syĩndũ. Nũndũ mai silikalĩ. Ti kwĩthĩa kwĩtya mũsumbĩ na isi athũkũmaa. Easya andũ mayetasya, enda asyu. Nĩasya mũsumbĩ athũkũmaa andũ onthe equally. Nũndũ andũ ala make me Ũkamba, ona etha makũnie kula va, wamina ũtw'ĩka mũsumbĩ, ĩtw'ĩkaa presidency. Lakini naisye siasa sitũ nĩ local. Lakini twambe ũsyoka vaa kwa issue ya Mheshimiwa Ruto kũke ovisi ndũla wathanaa. Thĩna ũmwe mũnene twĩ naw'o wa Mheshimiwa Ruto kũla ũendete. Na nĩasya nĩnoesie ũkosa nĩ makaseti. Syĩndũ mbingĩ na syĩndũ, ngusanĩsyo mbingĩ ũkwona kũla ũkũthi. Nũndũ syĩndũ mbingĩ ona oka kũu, ona ĩla ũkũka Kamba, ndisi akũka matukũ meana. Lakini ĩla ĩvika Ũkamba, syĩndũ ila yathana mbingĩ ikekwa. Nũndũ kũla ũendete kw'onthe, syĩndũ ila wathanĩte mbingĩ iyĩkĩtwe. Twembe ũsisye ĩla project ya kũua syavati milioni 1. Kuma menya weta. Ngewa yatheleile vu. Na kũla kũngĩ ũendete kw'onthe, kũneena nĩ laisi. Kwathana nĩ laisi. Lakini amina kwathana, amina kuma vau, ithelelaa vau mbingĩ sya syĩndũ ila wathanĩte. Kwoou ona oka Ũkamba, ti kwasya, amina kwasya lelũ mwana nũkwĩkwa, kana kĩna nĩkĩkwĩkwa, nĩkĩkwĩkwa. Nũndũ kũla ũendete kw'onthe, athana, iyĩkawa. Apart from maũndũ mĩũngamo ya siasa na wasya nĩ tabia nthũku paa Kenya, wona kĩtumi kĩngĩ kĩnene nĩ kyaũ ũtumĩtwe? Twĩneena nesa ithyonthe vaa tũtembeete kaunti ila ingĩ. Nastasia nũtembeete, Malio nũtembeete, naku the same nũtembeete kaunti ila ingĩ. Lakini twĩneena kĩla kya w'o, kaunti sitũ sya Ũkamba nĩ imwe katĩ wa kaunti imwe itiĩtwe ĩtina mũno kĩmaendeeo. Wona kĩtumi nĩ kyaũ? Apart from siasa, kĩngĩ nĩ kyaũ ũkwona Ũkamba ũtũtiĩtwe ĩtina? Nĩasya ĩla silikalĩ ĩno ya silikalĩ ya siasa. Ona kau tũleaa andũ measya ti w'o. Lakini ĩla mheshimiwa ũkasya kwa anena ũu. Anena ũla w'o nĩ silikalĩ ya siasa. Na Ũkamba tũina siasa kwa silikalĩ ĩno. Na iwe mheshimiwa vaya asya mwalea kũikwĩtya. Nalete kũikwĩtya syĩndũ nĩ kenda syũke. Na yu ta wamba ũsisya ta yu wasisya mĩsimamo ĩla ya mangavana ma Ũkamba. Mangavana ma Ũkamba onthe, ketha ti nye ngũvĩtany'a, onthe nĩmaisye nĩmeũthũkũma na mũsumbĩ. Nĩmaisye. Na nĩmawetete publicly. Makasya ona kau siasanĩ twĩ ngalĩ ĩngĩ. Yavika ĩvinda ya maendeeo, ithyĩ nĩtũthũkũma na silikalĩ ĩla ĩvo. Na kũtw'ĩka, na nĩasya ona yu wasisya ndyĩsĩ kana ve ngavana ona ũmwe naaĩsa yu ayũkĩla akambĩĩsya kũvũa silikalĩ. Na wasisya kuma ĩla Mheshimiwa Ruto walikile, Mũtũla nĩwawetie, ngavana Wavinya wawetie, Mheshimiwa Malombe no ũwetete, makasya ithyĩ nĩtũthũkũma na silikalĩ ĩla ĩvo. Na nĩasya ĩla Mheshimiwa Ruto ũkĩte, nĩasya waendie Athi River, nĩ ĩta yu project ĩsu ĩkwetwa ya water. Mheshimiwa Wavinya aĩvo ta ngavana wa Masakũ. Kwoou wasisye mangavana ala me katika ngalĩko ya executive, maikũlea ona kau me kyamanĩ kya Wiper, maikũleana na maendeeo. Kwoou ti w'o kana Mheshimiwa Ruto nũkũvũa Ũkamba kĩsiasa. Ma MP nĩmatonya kwĩtha me ngalĩko ĩla ĩngĩ, lakini andũ ala me katika executive nĩmeũmũsupport. Kĩndũ kĩngĩ twaĩlĩte ũweta, itwaemba ũsisya nĩ ta project imwe tũweta sya Boma Yangu nini. No ũseo tũkasisya data ya siata. Mwaenda kwa Boma Yangu vala nyũmba ii siũtewa. Imwe siũtewa nĩw'o sya Athi River. Waenda Boma Yangu nũkwĩna nyũmba sya Athi River iũtewa. Ũndũ Anastasia ũkũweta. Ũndũ ũkũweta. Syĩvo. Lakini waenda kwa Boma Yangu, data ĩla yĩvo nĩ kana andũ ala maregisterie Boma Yangu, nĩ 330,000. Lakini andũ ala macontributia nĩ 33,000. Kwoou 10% nĩmo macontributia kwa Boma Yangu. Na Akenya maikwenda nyũmba isu. Nũndũ ketha nyũmba isu nĩ nzeo na nĩ sya w'o, Akenya maitha mayũkitĩa nyũmba. Lakini maiũ contribute. Ila twĩkaa kwa economics twasya, ii nĩ tabia ite ũkũelekeka kĩ economics. Nũndũ ila kwa kĩsũngũ twasya irrational behavior. Nũndũ mũkaũtwĩa nyũmba ii nĩ nzeo. Lakini Akenya melea kuona nĩkĩ nũndũ nĩ nzeo. Eka nĩwete yu, ta ila sya deliver. Ila syĩtwa studio. Studio nĩ la, nĩ kala Bedsitter sort of. Bedsitter. Studio ila kũtewa Athi River nĩ ĩmwe katĩ wa ila syĩ nthĩ vyũ. Na 640,000. Na woosa nyũmba ĩsu, wendeka ũkaĩva rent ya 3,900 vandũ va myaka 11 nĩ kenda wĩsomesya nyũmba ĩsu. Okay. Na andũ aa tũĩta hustlers, nĩ meana ala matonya afford rent ĩsu ya 4,000 kĩla mwai, nĩ kenda maende level ĩsu ya kwosa nyũmba. Kwoou ona kau nyũmba ii nĩ syĩthĩwa nĩ affordable, ũw'o ti affordable. Wasya nyũmba ĩla nene, ĩla Athi River nĩ imwe syĩvo. Nyũmba ĩla nene ya Athi River, wendeka ũkaĩva 42,000. Ĩla rent to own. Na andũ meana ala Kenya mena uwezo wa kũĩva rent ya 42,000 kĩla mwai. Athwii, asu nĩ athwii. Kwoou nyũmba ii twĩta affordable, ti affordable mũno ũndũ tũweta. Kĩla kĩngĩ, ve agenda ĩno ya syĩndũ imwe wona, ĩĩ mwĩta Kasongo aivũĩwa, na nĩasya Malila waweta. Kũtila andũ mbesa wake nyũmba, na nĩ levy, nũndũ nĩ koti. Na ũisyoka wambĩĩsya ũmateea. Kĩu nĩ kĩthyomo Akenya matanesa kũelewa na mate ũsupport. Yu ala meũsisya report sya Auditor General, kĩndũ kĩmwe, na nĩwetete vaa ngasya, kĩndũ kĩnene kĩũvũa silikalĩ wa UDA ground nĩ makoti aya. Nũndũ wasya report sya Auditor General syonthe, mĩlengo yonthe ya silikalĩ, sya county na department mbingĩ sya silikalĩ nene. Kĩndũ kĩmwe Auditor General ũnaumisye, anaisye, athũkũmi aingĩ ma silikalĩ na mindo department kana ministry mbingĩ sya silikalĩ syĩtila athũkũmi makaenda ũvĩtũka ũla mwĩao wa labor, wa Employment Act, ĩla one third. Kũu andũ aingĩ metilĩtwe makavĩtũka one third, na me below ya one third. Na auditor akamanenga qualified opinion nũndũ wa report isu. Kũu andũ maenda masio report isu nĩkĩ? Na iu syĩndũ isu nĩsyo siũkwata ene nthĩ na athũkũmi. Kĩla kĩngĩ, issue ĩno ya silikalĩ ndĩ na mbesa, ti w'o. Nũndũ twasisya yu, revenue ĩla ĩcollectiwe kana mbesa ila syosaniwe sya koti. Mwaka kuma President Ruto alika. Alika mwaka wa mbee, akolanilye trillion 2.034. 2.3034 trillion. Vai mũsumbĩ ũngĩ wakolany'a mbesa isu. Nũndũ vai Kenyatta nde mwaka wakolany'a mbesa isu. Mwaka wa kelĩ alika, makolanie 2.34 trillion. Mwaka ũũ makolanisye 2.57 trillion. Kũu ti w'o kana maiũkolany'a mbesa. Kũu mbesa. Na issue ĩno ya finance bill nĩ affected revenue, ti w'o. Nũndũ wasya target ila sya KRA oyu, KRA nũkũkovikĩla 2.57 ila mana revise ĩte. Nũndũ matangĩtĩte 2.665. Kũu ma revise na maola na billion 100. Okay. Na wasisya yu record ila syĩ na KRA oyu, vatialĩte mwai ũmwe tũvike mwaka ũthele, nĩmokĩte ũmeet target. Okay. Na wasisya katĩ wa ũkomo. Ngoja, ngoja, ngoja malizie, malizie. Acha malizie ya data. Wasisya ngewa ĩno ya makoani, ningĩ ũkwende kũtw'ĩka ati Mheshimiwa Ruto aendee na kũĩva makoani. Sisya data ĩla yĩvo yonthe. Mheshimiwa Ruto nĩwe ũkovete mbesa mbingĩ kũte Uhuru Kenyatta myaka ĩsu ũlikĩte. Wasisya myaka ĩla ĩtatũ ya Kenyatta na myaka ĩtatũ ya Ruto, Ruto nĩwe ũkovete mbesa mbingĩ. Okay. Kwoou twamba ũsisya ĩ data na tũsisya ĩ evidence ũndũ ĩkwasya. Lakini nĩnĩwĩtie na nĩngũtũngĩlĩĩla ĩngĩ vaa. Nĩ kenda Mheshimiwa Ruto oke kũũ Ũkamba, nĩmekwenda kwĩka mobilization. Na naisye mobilization ĩla kwĩw'ĩka kũũ nthĩ ground nĩ ya kĩtothya. Na mooka manengane kĩtothya andũ makooka. Support. No support. Lakini support tũyĩsĩ. Nũndũ Kĩĩmanĩ, aya, kĩtothya kingĩ. Lakini auma kw'o, support ndĩkw'o. Nũndũ nĩona wa moko, nĩona moko mama yũkĩla, yũkĩla. Kidogo, kidogo, Malile, Malile kidogo. Malile, Malile, ekai, kana mbonenge Anastasia mwana, tafadhali. Anastasia nĩ government. Na iwe, ndio kana mbonena. Kidogo. Nũndũ we nĩwanena. Twanena ithyonthe tũyĩw'ana. Tafadhali. Na naũnenge ndatĩka 2, tũmĩa ndatĩka 2. Sawa? 2 minutes. Awa manenga ndatĩka 5, Erastus. Mbona nĩ ta kidogo, mbĩthukĩĩsye. Nĩwe nambĩa na mũndũ mũka wa nĩ kwalĩte ongelelanga nafasi. Nũnengie mwanya, nonenga wanena. Okay. Malele same. Yu kana nĩ ka rejoinder. Sawa. Ngũmũnenga. Nĩ ka rejoinder. 2 minutes. Sawa, asante. Rejoinder. Na yu next time, yu weta rafiki witũ vano mwĩte ta politician, nũndũ twĩthaa twĩsĩ nĩ neutral, lakini ndũnene neutral, because kĩla kĩndũ kyonthe, oh, serikali, oh, serikali. Yu, next time, mwĩte ta politician. Data nye. So, aye, before quote data, ndo aye. Ndio, unaenda specific boma yangu, na unaenda taxi, na unaenda vai nyũmba va private developer ũtonya ũta na ngili 600. Hakuna. So, nenda kwambĩsya kĩla na nĩyo mheshimiwa Malile, ũndũ nĩ note it down. Now, ũnenie nesa vyũ, which is true, that process ya budget, ve ũndũ ũla yambĩsya, na mũmbunge akasema vau, akasya, ani mũndũ ũla ũtũrepresentĩte, akasya, "Nĩenda kĩna na kĩna." Na yu wakũlya ĩkũlyo vaa wakũlya ĩ, twake dam. Na yu Makueni mwĩna leaders. Na ketha w'o kwa kweli ki nĩmesĩ kwĩtya. Na nĩtwĩsĩ process ya budget. Na ũũ asya ĩ, our friend, asya kana mbesa syĩvo. Twĩtĩkĩlane nũndũ nĩneena o nenyu kũlingana na ũndũ mũneena. Wasya mbesa syĩvo. Nake mheshimiwa wasya kana abunge kana atongoi maitũ, including Maanzo, na mũtwaisye nũfolowete mũno Thwake Dam. Twasya nĩmo maĩlĩte ĩtha maatĩĩte makamanya ĩ, yo mbesa budget, mbesa ii syĩkiwe, tũmafolowete na waziri kana na chair wa budget, maatĩĩte vau. Kyo nĩ kyaũ kĩtumaa ĩndĩ ĩ mindũ ĩtekwa na nĩwaneena o nesa. Na wasya mũsumbĩ ndesa kũnengana, twĩsĩ lobby kwa mũsumbĩ, which I agree. And in any case, twĩnaendete lobby kwa mũsumbĩ. What happened? Vanaĩ na CSs monthe. Vanaĩ Chirchir, ũla ũtaendaa ovisinĩ kwake, anaĩ atonya ũmwonea vu. Assuming all leaders maĩ vau, including leader wa kwaku. Keka ĩ vau, etha akwatie nafasi ũneena na Chirchir, ketha ndaendaa ovisinĩ kwake. Okay. So, 1 minute. Ai, mwana 1 minute, nathela mwa Erastus. Tafadhali, 1 minute. So, anyway, nĩasya ĩ, let us be honest. Vai kĩndũ kyũka tũtetĩtye. Let us be honest. No mpaka, no mpaka, ĩĩ, kĩndũ nĩ mwĩtĩlye, na ve mwĩtĩlye wĩ mũnengele, na ve mwĩtĩlye wĩ mũvatĩle. So, mwĩtĩlye ũla wĩ mũnengele nĩ ũla wa ũndũ wasya, akamanya ĩ, budget yambĩĩsye ona, nĩthi nĩ lobby lelũ wa kwakwa. Nĩ kana ndithi kwĩtya, ndi kwa CS nĩthe nĩsĩ kana budget yĩvo, mbesa syĩvo, nĩnasukumie yeekĩwa. But then, how do I sit kwa constituency yangu na niseme, mũsumbĩ waĩlĩte kũka, nũkĩte ũlaunch kĩndũ kwakwa. Nakwa na ndi kĩndũ na follow up. Let us be honest. Okay. Tũtavye andũ maitũ ũkweli. Kana ũtevo, vai kĩndũ kĩsa kũkĩka. Vai kyaku. Asante. Anastasia Amina. Kwanza atũmĩa ndatĩka 2 nesa. Malile 2 minutes. Tũla tũrejoinder twitũ, nĩenda kwasya kana no, Madam Anastasia, ũla nĩ mwakilishi wa silikalĩ kĩkalonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ, nũwetie ĩũlũ wa ila markets syĩkwakwa nĩ national government. It is true. National government nĩkwaka markets sya around 50 million. President wa nthĩ, kana ĩla mchanganuzi ũwetie, ndaĩlĩte kwĩthĩwa ta presidency. That office, eka napetanga the Ruto name from the presidency. Presidency, ovisi ũsu wake, ndwaĩlĩte kwĩsa kũvisit ka project ketawa market shed. It's an embarrassment to begin with. Kũla kw'onthe kwatalĩĩlwa, vaa Masakũ ngalĩ sya Yatta, wapi, kũkwakwa tũmarket tũtũ tw'onthe twa national government, wĩthe wĩsĩ kana tũmarket tũtũ twĩ under the supervision ya county government, ona ĩla twĩfundiwa nĩ national government. Nũndũ ĩ location ya vala kekwakelwa, yu kamwe kambĩa kwakwa vaa tũĩ yu Masakũ, Machakos Town. Mũndũ ũla waĩlĩte nũnengane the land nĩ the governor. Nĩwe trustee wa property yonthe ĩla yĩ vaa nthĩnĩ wa soko ũyũ witũ wa Masakũ na another market. Kwoou isu nĩ point number one. Point number two, nĩenda tũsyoke kwa ĩla point ya ĩ, President Ruto atw'ĩke nũkũka ũnĩ vandũ vetawa Makueni, kana Kitui, kana Masakũ. President Ruto nĩmwonie kũndũ kwĩtwa Galana Kulalu. Kwĩna irrigation project ya 540 million. Yes. 540 million. Ĩsu nĩ project ya qualify, ya meet threshold ya president, ya mũsumbĩ kũthi kũsisya. Akalĩsa ndekenĩ, akathi na andũ angĩ, makathi kwona mũradi ũsu. Na ayasya issue ya food security nĩkwĩtha yĩ done. Etha project nĩkwĩka ata? Nĩ kuimplementwa to completion. 540 million is good money for the president to visit an area. Nĩenda kũkũlya Erastus, We waona timu wa Kilifi wambatĩte na mbasi ũtukũ, ũnyalĩte, ũendete State House, ũketi milioni 540 sya kũkũna project ĩla yĩ Kilifi, Galana Kulalu. 2 minutes are over. Ĩkũlye ĩsu ĩtw'ĩke. Nĩkĩ ithyĩ nĩ lazima nĩ tũkue delegation, nĩtwae Ilovi nĩ kana tũkamanthĩwe project? Asante. Ethĩwa andũ ma Kilifi mainethi vaya kũthi kwĩtya project. Nenda tũtũmĩe masaa nesa. 2 minutes. Na ndĩmina, keveka point kaka mwisho. Nĩenda kwasya, seconds. Nĩenda kwasya, mũikatate kũkengwa nĩ mũndũ kana President Ruto nĩ lazima aende aketwe miradi. Ena kĩndũ wathiũkie ĩvinda ya campaign kyetawa blueprint. Aendie in every town, every market, every county, na aseũvye kamati. Kwanza ta ya Makueni, Kitui na Masakũ yongamĩwe nĩ professor renowned, mũndũ respected, ũna wĩtawa Professor Raphael Mũnavu. Na ve mũtũi wakwa wĩtawa Doctor Matemwana kũu kwitũ Nzambani waĩ nthĩnĩ wa kamati ĩsu. Na mathi vaya Tsavo Inn, not Tsavo Inn, kĩlavũnĩ. Mathi mekala nthĩ ma polish, ma polish, ma polish. Masya lelũ nĩw'o tũkwenda, twenda silanga va, twenda kĩĩ va, twenda sivitalĩ wa level 5 va, twenda kĩĩ. Yu syĩndũ isu syonthe na syĩ nthĩnĩ wa blueprint ĩsu, Anastasia, mwĩlĩ mũkasoma, kuku nĩkĩ mũkatũnenga syĩndũ isu? Ũyu mũsumbĩ alĩte ũkĩla akathigua. Akasoma nthĩnĩ wa blueprint. How? Kwani wasakuiwe nĩkĩ member of parliament, right? Asante. Kwani member ndio kutwalĩte ũkakasukumia. Vosya mwaki ũ. Katika ile. Nĩasya, 2 minutes. No, can join, right? Naisye, twenda ũmanya nĩkĩ thĩna ũla twĩ naw'o. Na ĩla ũkyona, ũkwona, pengine Mheshimiwa Ruto ena mathĩna maingĩ ground. Nũndũ wasisya wenda ũmanya mathĩna ala me ground nĩkĩ, enda o budgetinĩ. Oyu nĩamba kũnenga budget ĩla ĩ mbungenĩ, ĩla ĩkwenda ũneena. Ovisi wa ũsu twĩta presidency, wĩya karibu bilioni 20. Kinya Mheshimiwa Kibaki ayuma, presidency yonthe, ovisi wake, ũla waĩ wa prime minister, na ũũ waĩ wa deputy president, vice president ĩvinda yu, matũmĩaa bilioni 5.2. Myaka 10 budget ĩsu yumie vau, yaenda bilioni 20. Bilioni 20 kwĩna ministry sya department itaona mbesa isu. Na ũsu nĩ ovisi ũmwe. Na twĩasya kũi mbesa kũu ground. Enda mindo ĩno mũweta ya health. Enda ũsisye mbesa ila syĩkiwe katika primary health care. Na primary health care nĩ devolved. Ila syĩkĩtwe national government. Enda ũsisye mbesa ila syĩkĩtwe community health workers, 3.2 billion. Mbesa isu syĩkĩtwe silikalĩ nene, lakini andũ aa methũkũma katika community. Ĩkũlyo nĩ ati, nĩkĩ mbesa iu budget wa national government, na yũka ũnenganwe na project isu, na isu nĩ devolved function. Issue ĩno ya market nĩ syĩndũ controversial mũno, nũndũ wasisya ii nĩ devolved functions. Yeah. Nũndũ county nĩsyo siũngamĩte market ila sya community. Nũndũ isi talo ta local communities. Okay. Na ĩkũlyo nĩ ati, nĩkĩ project isi kwĩkwa at national level, imbesa syalokitiwa national level, lakini project nĩ sya county. Eka ngũtavye ve kĩndũ kĩngĩ kyeekiwe last week, kyumwa kĩthelu. Nĩtũnoonie mangavana onthe meetwa State House makanewe double cabin sya kũthyũũka. Ĩno nĩ primary health care, na nĩ devolved. Nĩkĩ project ithi sikũwa at national level? Na vu ve thĩna, nũndũ silikalĩ yĩ operate kana nĩ lasima ithyĩ tũmũnenge, ithyĩ tũmũnenge nĩ kenda mũke loyalty. Na naisye, ĩsu nĩyo problem ya development ĩla twĩ nayo. Okay. Nũndũ yu silikalĩ ya UDA ĩ operate ya ta handout. Ũkethĩa malea kũka, ũimũnenga. Na ĩno nĩyo ĩkwĩtwa kũwa loyalty. Na ĩsu nĩyo wona yĩna problem katika ground. Na naisye, mũsumbĩ ooka kethwa nũkũka Ũkamba, nĩ haki yake kũi kĩla vandũ. Na naisye wĩ mũsakũe, na iwe ngwa Anastasia ndi, nye ndi support Wiper, ndi support ya Wiper, na kala kati. Naisye, na ivo nambĩrĩirie. Ũneenaa kĩla kĩvo. Naisye mũsumbĩ nĩ presidency. Na okĩte vaa, ona etha wĩ wa kyama kĩva, ona etha wasya ata, ona etha ũmũmenete ata, mũsumbĩ akũnĩa simũ, ndwaĩlĩte ũmwĩa ndiũka. Nĩwaĩlĩte kũi na kwĩthukĩĩsya. Ũkanenga ndaĩa ovisi. Na iwe ngwasya, ona issue ĩsu ya kũpostpone kũka Ũkamba, ti atĩ atongoi ma Wiper mayĩthĩawa vo. Kũlea kũka Ũkamba, nũndũ ground, andũ ala waĩlĩte kũka kwona, nĩmo mate nake. Kwoou andũ aa ti lasima nĩ MP methe mevo. Kwoou ground ĩno ya ya mwene nthĩ nĩyo meũnindi kũseũvya. Asante. Nĩ kenda ooka, na nĩsĩ yĩtha yĩ aibu nene mũno, ĩto mũsumbĩ akoka kaũngama vaa. Na soko, wĩthĩa andũ maendee ona matatũ nesa. Andũ ala meũta syĩndũ syoo maendee na ũta syĩndũ syoo na mũsumbĩ evo. Matakwete. Kĩu kĩ nĩ aibu kwake. But it's not possible. Aya. Ti possible ata? Ii. Nũndũ ground nĩ nthũku. Nĩ mbiũ mũno. Ĩ ground nĩ nthũku. Mũnasya ũu na athi Central and it was very good, it was very successful. Na isi Central kwa Vaina Kĩtothya, no lazima andũ metisye Bishori na Kĩtothya. Ona Waiguru nĩwonekeile vandũ. No perception andũ ma create ya oyu, tondũ, like, tondũ no create oyu. Ti perception. Ni perception. Ni reality. Ni perception. Ni reality. Ũmũnthĩ president ndoka katika constituency yakwa, ũkĩte launch lelu, na andũ makwa maemumĩla masye, "Asante." Hakuna. Asante. Tweke u create perception itevo. Asante, ende. Tuyane no mũno na ingĩ yu. Mengĩ tambi wene nde measya ata. Ti ũseo? Asante. Asu nĩ ateti na mũndũ ũyũ Mũinde mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti. Na ĩndĩ inende twamba ũsisya ĩ motũmani maku wĩasya ata kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na ĩndĩ YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Na natia na ũtavya nĩngũũtavya YouTube tũvikĩte vaa, na ĩndĩ twĩ 96.5 K, kũu nĩenda tũvike 100,000 mĩtũkĩ. Tũsembete nesa mũno. Ti sawa sawa? Semba YouTube subscribe. Namba ya simũ 0113809775. Nĩngwĩtha ndiosa simũ 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Twambĩe na mũndũ wĩtawa Felix Mulinge, embĩte Erastus ngethesye kamũtoto. Nĩ Anastasia etawa au. Asante. Ya siasa. Ambrose nĩ ovaa Gĩtanga Mwahĩti, Mũsumbĩ William Ruto nĩtwamũkũnĩie kura, twĩsĩ nũkũthũkũma kũũ Ũkamba nesa, ĩndĩ ndongoi sya Ũkamba ila syĩ silikalĩnĩ syatwaie mawendi moo mbee. Kĩtumi kya kũtĩsya ndambũka yake nĩ kwĩtha vai mĩlati ya kũvingũa kũũ kwitũ. Nake Benson Mutiso yasya nĩ nzĩnĩ wa mĩtambo. Karibu. Joseph Munyao nake yasya, following from Wote, kamwana ka Sunken Kitui, Kang'au, Ĩvainĩ area. Asante, ketha nĩ ngalĩkonĩ isu. Na ĩndĩ Mũtuku katika ngalĩko sya Mwingĩ. Miriam Makeba, Erastus Ketheka, ngelesya atongoi asu ũmũnthĩ nyemwa. Ndivo, nothing to smile about, na ndambũka isu no promises, hakuna kitu. Dennis Mũvandĩka Charles asya, ongeeni tu nyinyi viongozi na muende State House kwa matumbo zenu, lakini mjue Ruto akija Ukambani bila kuwa na tractors za kujenga Kibwezi to Mbondoni Road, amalizie aki asikuje tu Kambaland. So, jueni hivyo. We, okay. We umeongea vibaya. Josephat Vundi wanena na hivyo. Shida huwezi elewa mtu wa UDA. John Mutuku Mulwa. Joshua wa Mumbike asya, ambia. Ai, hapana, we wanena nai. Ndia kwiye ũkũmbĩnĩ tũnenaa na ũima. We Anastasia kana Malile kana mũndũ wĩ Mũinde, aũtavya kĩndũ ũtekwenda. Ndũkamũume kana ũneene naĩ. Vai vata. Nũndũ ndisoma. Nũndũ kĩla ngwona vaa. Anyway, eka nambe kũedit motũmani. Ndakĩtalĩ Kamwele Mũtinde asya, "Divide Community Party." Yeah. Kĩu nĩ kĩla kyaka kya wona launch wakĩta Divide Community Party, DCP. Nĩnatiĩte kĩtwa Citizens, Democracy for Citizens Party. Na ĩka ũsu yakĩtwa ũndũ ũngĩ. Anyway, asante na ĩndĩ motũmani ma Facebook malika maingĩ masaithĩa nĩmamba kũkwamĩsya FB yakwa, lakini tweke tũendee nĩmoka ĩngĩ. Anastasia, Mũthĩni Mwendo, nũkũtũkenga twĩthĩane 2027. Kyayata, nũkyona. Ng'o. Patrick Kĩmongo, mama ũsu wa UDA nĩwe ũkwananga maũndũ Ũkamba. Ena Kawaya, Caleb na Mũtuse na mashughulikia mavu moo. Nyoko nĩ mũsakũe. Vu vangĩ aneena naĩ. Ruto athanaa syĩndũ sya ũvũngũ, Chris Mutinda. Okay. Nendee na ũsoma motũmani ma Facebook. Ũmũnthĩ wa matũmba na fujo. Tũke mũndũ ũkwĩtwa Mũtu. Ndĩsĩ Mũtu kana wĩtawa Mũtu Mũtũe. Yasya, Erastus ngelesya atongoi asu, madam ũsu, mũtavye kĩla ũkũta kwa Ruto. Na wĩmwĩa tũi vata na Ruto, nyie taa vakwa. Okay. Kwasya na amũthoosya no wĩa wa mana. Mheshimiwa Benjamin Mulandi, ũũ nĩ MCA mũsakũe wodinĩ ya kũya Mũtũngũlĩ, na wĩna moo mheshimiwa. Lelũ wa Kibwezi Kitui kũthi Mbondonĩ yĩthelela Mũtũngũnĩ ward. O ĩthelete Mũtongoi nĩ wode. We need the project completed so that we can still enjoy our taxes from this government. We cannot keep fighting government day and night. We need a development. Kalonzo Musyoka nũkũtũsya. Yeah. Mheshimiwa, mwana mũvendo yonene. Mũthya ndiatia wĩneno. Benjamin Mwithi, ve maendeeo ũkaete kweli kana akoka ũtũkenga na ũla lelũ witũ wakwamie kwa sikũmwa? Ũũ nĩ ũla lelũ wa Kitui Kibwezi wendee na ũneene vavano. Bazo PH Erastus, analyst, ũla analyst atũelesye kĩla kĩtumĩte Kisumo kwĩtha maendeeo kũte Ũkamba nĩ kyaũ? Please, elesya Akamba. Erastus, kethya ndongoi isu, nyie vaa Mũtongunĩ ward nĩeteele Doctor William Ruto aete modern soko Tulia market, which has already been tendered. Sisi Kitui County, we want Ruto to visit our county more than yesterday. Opposition hii haina kitu. Thank you. Opposition has no budget. Wakamba mbaitũ, twamũkei. Gerald Wambua, easya, ai, sivathi vai. Nake, eka nambe ũsoma ũtũmani wa Honorable Kitongo yasya, William Ruto is going home one term. He has totally done nothing in Ukambani. Okay. Ĩndĩ maũtũmani ma Facebook mevika vandũ makamba kũkwaa. Lakini twĩ masoma vai liuwe. Kwĩ kwio na kwĩ kweũ, maũndũ masomanĩ kenda ĩsaithia maũndũ me sawa sawa. Kwoou, endeea na kũmatũma YouTube nĩ ũkavo mĩtũkĩ ĩtina wa ndatĩka ta 5. Na mbomi na ngalĩko ya Facebook na ngwosa simũ. Simũ no twosa. No ĩsĩ kĩĩ kĩlungu kĩĩ nĩ mwĩaa nĩ kyenyu kũu, no nginya ĩsaithia simũ nĩ twosa. Erastus ngũlĩlye kana Anastasia, kana Anastasia? Kavau ndanaminie. Madamu ũsu ekũnĩa Ruto kura ĩndĩ nĩ ũvũngũ mũthei. Etwa Kioko Nganda. United Dangerous Association. Ai. UDA, United Dangerous Association, Felix Bahati, nĩyaemiwe nĩ wĩa. No tutatenda, no tutatenda. We, Samson Musyoka, nĩneewie Kawaya na Mutuse mayumanga atongoi ma Wiper na wasisya nomo mekĩte maendeeo Ũkamba. Isaac Kalonzo, mwambie we don't need Kasongo anymore. We have 1 year and a half to election. He is coming for politics and fake promises to Kamba people. So akae, we can't come to listen for lies. Better we continue with our business. Tutafutie watoto wetu school fees. Juu Kasongo amesema hakuna pesa. Hey. Salimia Anastasia na umwambie atapita. Mesh Anthony. Thank you. Morris Kiteng'u, tavya Anastasia resources. Resources sya kyaũ? Maũtũmani ma Facebook ũmũnthĩ me onthe. Ndisi mwa matũma kwa fujo sana. Na ĩndĩ tũmĩanĩsye o vaili o uwe. Okay, okay, okay. Eka nĩsisye ũtũmani ũsu nũndũ yĩ ĩkũlyo ĩtona, yĩ ĩkũlyo ĩseo. Ndanamba ũkwata ũtũmani ũsu nĩ Kioko Nganda yasya Honorable Ruto, mwa vau no ũvũngũ kĩla vandũ. Mpe Anastasia enough time. Aongee kabisa. Ako na points mzuri. We, okay. Ruto will come with so many lies and fake promises. Asikuja Ukambani, he'll do totally nothing. Honorable Katongo, lakini president ena ũthei wa kũtambũka kĩla vandũ. Ona Mwinde nĩwamwelesya kĩu nesa, ũndũ vendaa vailyĩ. Ann awache kutudanganya, serikali ati haina pesa. Pesa iko kama wanapata pesa mpaka kwa Freemasons. Ũsu eneneela nĩ nĩnavingiwe kwa Ilovi nĩ serikali ya county. 20 million, jamani. Office ya president, 20 billion. Kĩla Mwinde ũkweta, Benjamin Mwithi akũlĩtye ũu. Na ĩndĩ nake Onesimus Kinyili. Erastus, nĩnalike ĩkũmbĩnĩ nĩvosa mũsakwa ũũ wakwa. Na kethĩa atongoi asu nyie nĩona ndambũka ya Mũsumbĩ Ruto yĩ kwamwa nĩ mũsimamo wa Mũkamba vomwe na vayetwa, na bado nũkũsaanĩw'a etavya Akamba ata nũndũ project syonthe sya Ũkamba nĩsyekie ata? Project syonthe sya Ũkamba Ũtũmani waku wandĩkĩte ata ĩndĩ? Ila wathanĩte nĩsyakwamie, na ĩndĩ ngusanĩsyo sya atongoi ma Kenya Kwanza, nũndũ mayĩkwĩw'ana na meng'ang'anĩa nũũ ũla wĩna wasya Ũkamba, na kĩu kyonthe nĩ ũvalũku Ũkamba, Ũkamba maĩle kũneena na wasya ũmwe, mũsumbĩ akaete kĩla ũkwete, nũndũ vai faida ũngĩ kwa mwene nthĩ eka maendeeo. Nĩ Mũteti Mwĩsũkũũ wa Nduti kuma Makueni County, Kĩlĩlĩ Mũlenyũ. Na ĩndĩ nĩwaete point nzeo ya atongoi kũkitana ona ala me ngalĩko ya silikalĩ. Nĩtwĩthĩtwe twĩona amwe maineena, ũũ aineena ũũ, ũngĩ aivũa ũyũ, nĩtwonete kĩu. Kwoou kĩu nĩngwenda kwĩsĩthya mwakĩneenea, kana kĩndũ kĩtũngĩtha kĩkĩ kĩsiĩi kya atongoi ona ala me silikalĩnĩ kũkitana. Aya, nĩenda ũminũkĩlya maũtũmani ma Facebook, nĩkenda nĩsome maũtũmani ma YouTube. YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soko FM Official, nĩkwĩie ũthi ũsubscribe, na ĩndĩ wĩ ndiĩ ũtũmani waku vau, nĩngwĩthĩwa ndiũsoma o tũsongete na mbee. Erastus, tavya Anastasia Ruto nĩ one term. Kĩtonga KN. Na matukũ aa maandĩka one term, WANTAM, mekĩte hashtag one term. Matukũ aa ve na one term, two term. Ve na one term, ve na one term, two term. Okay. Twĩnene ĩũlũ wa one term, two term, John Mark Nzomo ya Erastus. Kasamũ kau ka kũtũtatũtya ketawa Kaptengele. Aiye. Mune mwakwatya. Pauline Kavindu, Erastus tavya Anastasia chayata. Kachonea vyũ sasa. UDA haina nafasi ya uongozi Kenya, Ben Bana. United, sinzomie we. Naona ĩndĩ mũkomũtũma maũtũmani mũsyokelete. Aya, pave mũndũ wĩna ĩkũlyo syo. When it's about taxes, it's everybody, even the marginalized communities. But when it comes to development, it's who worships the president. We want a president who does development without being worshipped. Ũsyetwa Dani Mutunga. That's a good point. Okay. Asante. Aya, nĩna ndatĩka 3 syosoma maũtũmani ma Facebook. Aye, wona nakile namba ya kuedit, tafadhali. Please, Ann. Nĩwĩsĩ ũndũ ground ĩkwasya we. Peter Mwangi akũkũlĩtye ũũ. Peter Kaloki. Ai. We. Mulo Julius. Matũngĩe ene myako ũtalo woo o easya ala maybe momboe nyũmba syoo matũngĩwa mbesa isu. Erastus, umefanya vizuri sana kuuliza kuhusu kubomolewa kwa nyumba Athi River. Huyu mama Anastasia atuambie kuna mpango gani ya hao watu wakibomolewa, kwa hizo nyumba zinajengwa na serikali, kuna zenye wametenga wawapatie wenye wamebomolewa zao. Mutunga Geoff, tavya Anastasia eke ũtwanangĩa sana idealistic opinions. We. Okay. Nĩkwĩie kĩla mũndũ woni wake nũnewa ndaĩa. Anastasia. Hey. Enda tũsyoke enzi sya Mũtũa sya kwasya MCA maikũlatya syĩndũ kwake. Kawaya aneekĩie sitima vangĩ va eka Mwala na aumĩte Ũkamba. Aya, nĩwakonifirm kwoya ata? Kwenyu? Kwenyu kũneekĩiwe? Nĩndonya kwasya ve ĩvinda nakwatanganie na Kawaya, Mheshimiwa Kawaya. Nanenga kũndũ kũna na nambĩkĩie. Aya, asante. Nenge ũsu ndekũlĩtye. Kwenyu? Na ndiathi kwa mũsumbĩ, naendie kwake. Kũu andũ mayũnidi ũthi kwa mũsumbĩ kũmantha syĩndũ. Time ti yenyu, nĩ ya SMS. Nĩ mwakwatĩ ata? Aya, asante. Erastus, nyie nĩ na ĩkũlyo yĩmwe kwa madam ũsu wa UDA. Nĩneew'a ayasya kana serikali ĩno nĩtwĩsĩ kana ndĩ na mbesa. Yo koti ũla woosanaw'a kĩla ĩvinda na kũkova, no makovete nza na bado vai kĩndũ twĩona kĩna maana kĩkwĩkwa. Nyie ndyĩsa ĩtĩkĩlana nake nũndũ nyie nĩnĩsĩ kana ekĩa Ũkamba kwasya nĩmatengete barabara sijui kutoka wapi kwenda wapi. Ai, Purity Mwende. Evans Sila, explain to me what he has done to us since he became president. We, na ũtũmani wa mũthya, kenda nzembe YouTube yu. Nĩ wake mũndũ ũnwĩtwa Anthony Mũtukũ. Ĩno nĩ silikalĩ ĩsaanĩtye kũlaũngyi vathei na mayũthi eka vomwe. Oh, na matinga maithi eka vomwe, silikalĩ yĩenda kwĩkĩa Gachagua mbĩnĩ one term Kasongo. Ai, asi ũnamina. Asante. Eka tũsie motũmani angĩ wa. Ndinamina onthe ma Facebook nĩ maingĩ. Lakini nũndũ wa masaa mwĩmbĩtĩkĩle nĩvike vau. Nenda ũtũmĩa ndatĩka ta 10 kũsoma motũmani ma YouTube. YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official. Aya, Mheshimiwa Kyalo Mumo, MC wa Tulemani. Nĩnoona ũtũmani waku. Kilonzi, nĩnoona ũtũmani waku, nĩngũsoma. Na ĩndĩ, eka twambĩĩe ũla ũtũmie wa mbee vyũ, YouTube. Nĩ mũndũ wĩtawa San Justus. The guy in specs is very sharp and eloquent. Anastasia. Katũvike vau. Judith Kavo, by the way, Erastus, Ruto ena projects, eh? Hana projects Ukambani, ndio anaogopa kukuja, so aanze project yake, si ya Kibaki na Uhuru. Owasya ũsu ndena project kũu. Eric Kalaa, Malile wĩ mũĩ mũno. Sylvester Muthengi, mama, sikiza ground kwanza na uache. Asu nĩ matusi asu angĩ. Paul Musyoka, vaa Kiambu kuna mzungu anaitwa Tatu City na nyumba zake ni more affordable than za Ruto, so hakuna mahali anasaidia. Sylvester Muthengi, sikiza ground kwanza. Oh, iwe unaandika ũu. Amos Kioko, wapi kule Malile? He is killing the show. Fire. Sarah Kilonzo, Malile, oh yeah. You are injecting nicely. Ii, John Musyoka, mheshimiwa ũsu wĩna ĩkoti e sawa vyũ. Athũkũmi ma serikali mekĩta kũya. Alphonse Munyao, mama please, mũvango ũsu ũtũtila mbesa na mũikwongela mũsaala na tũyũnewa nyũmba. Ũsu nĩ ũvenani. Mama, ĩkala. Nicholas Kimanzi, Erastus kũlya mwana ũsu wa Kibwezi kana ambunge ma Ũkamba nĩmendaa kwa CS kwĩtya malelũ. Ũkũsũngĩa. Malile, oya. Musyoki Felistus. Paul Musyoka, Malile ako sawa. Hata kupita Kasongo. Robert Mulandi, but the road in Mwingi will start immediately because the contractor was on site yesterday with CNN, the area MP. Thwake Dam is already in the next 2025-2026 budget. Ũsyĩtwa Robert Mulandi Vundi. Kimanthi Mwau. Ai. Hiyo sitasoma. Alex Masila, Malile. Hoya. Ai, indi yako onthe kwa mabangire. Piga kama bull. One time. Cosmas Muthui, ũmũnthĩ mũko na ubaya sana bwana. Malile, you are very wise, eh? I like your argument. Congratulations. Malile, chai, nywa chai mbeloni yakwa. Paul Musyoka. Ngotuma till. Joshua Kioko, Ruto kukuja Ukambani, nadra, ni nadra sana. Juu hakuna kitu amefanya, na hivyo hii serikali ya Ruto haiwezi saidia kitu hata ukiwa ndani. Malile, wasio kunia makofi. Malile, ati kanyanga shingo. Ati Kasongo anapumua. Hey. Malile, sasa wewe ukisimama na Ruto, wewe ndo tutachagua kiti. Bora uko na Ruto. Sha. The project for street lighting are too petty. Nominated senator, please concentrate on big projects which will impact the community. Do not even talk about a government which is skinned. And, lakini ti nominated senator. She is a politician, eh, from Yatta. And then ila street lighting unene. Meshach Mutuku, the arguments on a skid government, skinned government are too shallow. We are paying taxes, please. Oh, ase nĩtwĩvaa koti o naitũ. Erastus, ngethesya atongoi asu mũno. Yani maamũie kwĩta President William Ruto Kasongo, nũndũ no aisye nde na thĩna na masyĩtwa. Nĩwenũkie tene. Tavya madam ũsu kula sya Yatta 2027 vamwe vana vaitoneka. No itwetee Mheshimiwa Mazinga ĩkũmbĩnĩ. Sawa. Alfred Kakai Erastus, tueteae Malili na Mũinde mala maingĩ mũno. Aya. Paul Musyoka, street light nĩ project ya MCA. Sasa Kasongo anataka tumwamini na hiyo pia. Na anacheka. Na atheka mũno. Leo mko na maneno. Ko sweet. Yani, vala tũtwaĩtwe na andũ aa ma silikalĩ nĩ vathũku, kwani tũkalatasya syĩndũ State House, Kenya no yĩ budget. Ũsu akũlĩtye ũu. Kweli Anastasia Mwendo, ona mbesa sya capitation ya syana sitũ sukulu twĩthi o State House kwĩtya, tũtavye tũmanye mwa mũtoto. Alex Chairman Soko. Augustus Ĩvũlũ yasya, madam wewe. Sawa. Na, sawa, ende. Machakos House were completed by Uhuru government. I had bid to buy this during the time. Sio nini asivende. Oh, ba Miwani. Boma, oh, yes, yes. Oh, yeah, oh, ila papa kanisa nĩ wa Bomani, ila sĩ vau. Isu anene isu. Lakini ve affordable housing ĩngĩ ĩ va Miwani. Yeah. Okay. Aya, Paul Musyoka, no complain, mpe at least 20 seconds na ana. Ũsu nũmbea ati nĩmũnenge 20 seconds peke yake, hapana. Hii namna gani bwana? Malile, yu nĩona ũivatwa ticket ya Wiper 2027, no ve kĩima kĩla kĩthonoku. Yasya wavatwa, vaketha ve kĩima. Ticket ya Wiper. Mheshimiwa Anastasia, okĩlangye level yake, there is no point of carrying a delegation to the State House to lobby for development projects. Andũ ĩmeolea ngoya kũthi State House. Aya, 3 minutes nĩsome nĩmine maũtũmani nĩ kenda nose simũ. Erastus Ketheka nĩnasyosa. Na wĩkethya atongoi asu onthe, ngũlĩsye Anastasia, nyũmba sya silikalĩ ya Kakongo, Kakongo no. Kana nĩ typo? TTUTA yĩũtũtethya ata avaimwa? Nĩkwatye nĩmwaelewa. One term. Ruto must go. Hey. Sana, Sarah Kilonzo. Nendo Zelanda nasoma, nũndũ vaa nĩ maũtũmani maingĩ. Ruto has no tangible projects in Ukambani. That's why haezi kuja. Alex Mutinda, also ask how many leaders from Ukambani does Ruto need to bring development to our region? Ũsu akũlya kũlya siwe. Nĩmũsũngĩa. Ruto nĩoke Ũkamba. Ruto ti one term, but long term. Manyai ũu, Ruto tena. Augustine Muli. Aĩtye kwanza we. Augustine Muli. Augustine Muli. The party leader? Ndũkenda kwanza nĩ Augustus. Ũla tũnaĩ nake, Augustus naĩ nake vaa kwa chumwa. Okay. Ũũ nĩ Augustine. Okay. So ndũkenda misquote. Okay. Ndienda kĩnene. Tafadhali. Michael Mule, kutetea Ruto ni ngumu. Alois Mutinda, Erastus ngũlĩsye madam ũsu easya serikali ndĩna mbesa. Yet kulingana na report ya Auditor General, nĩmakovete na makakolany'a koti, lakini maendeeo mayĩũvika Ũkamba, but kũla kũngĩ ta Kisumo na Central. Anastasia andĩke ĩkũlyo ĩsu. Erastus Kyalo, ambia mwamũi wa ũmũnthĩ mwĩmwĩta huyo madam. Etwa Anastasia Mwendo. Manyumba iko vacant Nairobi, awachane na affordable housing, Kasongo Home. Alphonse Munyao, tuetee kawaya vaĩ kũmbĩnĩ. Nicodemus Kaliti, Malile tano fresh, Kibwezi East, nĩ wasa wakwa, kuma kũũ Ĩvoleni, Kĩumbĩ. Kĩumbĩ. Kũu nĩ Kibwezi? Nicodemus Kalĩti. Nĩkwatie etawa ũu. Ai, ai, ai kimama. Uko na uongo sana. Freddy. Kenyans, we are failed by the poor MPs and UDA compromised everything. UDA is dead and in city mortuary. We, ũtũmani wa mũthya. Mwinde na Malile mko sawa. I love your argument, guys. Mweshe Anastasia, we, na akatheka mũno. We, mũnthĩ mwanake wala wa kyumwa. Aya, nenda yu twose simũ. Netele simũ ĩ. Kana mbosoma ũtũmani. Lois, wĩmbũmbanĩsya simũ isu ĩ. Kana soma ũtũmani wa mheshimiwa wa Tulimani Kyalo Mumo. Nĩkwatya mwatina nesa, nĩtwatina nesa, kethĩa atongoi asu anyanya wa tavya mheshimiwa Anastasia atete mũno aneene Kĩkamba nĩ kana tũelewe nũndũ ĩ Kĩsũngũ kĩneenawa State House mũno mũno. Honorable Malile awete ũndũ, aweta ũndũ ĩ kĩndũ kĩilyĩ nĩ ovaa ĩkũmbĩnĩ. Asante sana mwene. Ũsu nĩ Mazinga. Majority leader wa Makueni. Asante sana mheshimiwa. Nĩ andũ ma Makueni vaa ũmũnthĩ mũsyaĩtye. Mũndũ wĩ Jack Maweu na atia yĩtĩ kĩvĩla ngalĩko sya kũya Mboni Embe Erastus ũmũnthĩ ĩkũmbĩ yuma ngala vatonyeka wĩenda fire extinguisher ta itatũ Maweu Mboni. Director Madam Lois nĩweew'a kĩu. Joseph, nũene vaa wekalĩ, wete na mwĩsu. Nũndũ we, vaa yu. Aya, ũtũmani wa mũthya ngalĩkonĩ ĩno nĩ kana nose simũ. Erastus watinda ata kũlya madam ũsu tũkenga nĩkĩ? Awete lelũ ũsu ũkũeta ũendee kũseũvw'a Kitui South kwa Mheshimiwa Rachel Kaki. Nĩ wĩva na ndakawete lelũ wa kuma Kibwezi Mũtomo Kitui Mbondoni, nũndũ ũsu wakwamie kwa sikũ myaka ĩlĩ mĩthelu. Ũsu etawa mũndũ wĩ Kilonzi. Kilonzi bado no iwe ndeleva wa kũya Kaluva, kana nĩwaumie ngalĩkonĩ isu. Asante sana Kilonzi. Na ĩndĩ nenda simũ yu. Katwose simũ. Anastasia ũyambĩa nũwetie kana ve lelũ wa Kitui South. Ũsu ndo confirm. Hello. Nũkũelesya kidogo. Hello, Mũtongoi TV. Nĩneena nao. Wĩneena na John Makau Mũĩa. Umĩte va John Makau Mũĩa? Numĩte kũndũ kwĩtawa Masii, Masakũ. Oh, va Masii. Ĩĩ. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, yue. Syonthe isie kũmbĩ va. Ĩĩ. Ndienda ũtavya madam ũĩ. No mũtavye ta Anastasia. Ĩĩ, aeke ũtũkenga mũno nũndũ mwa Ũkamba nĩtoonie kaũ. Ĩĩ, Ũkamba nĩ vathũku mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, na yu mũndũ ĩkwĩtwa nini Ũkamba ethĩ asya maendeeo moka no nginya tĩlatye kũu ĩ. Kũya State House ĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, yu ndasisye wĩthĩe nenge andũ ta Mũtũa, Kawaya. Atumĩa asu me silikalĩnĩ na nĩmo maĩlĩte etha maitũetea maendeeo. Kũu yu ũmaanĩsya etha Kalonzo mayũtũlatĩlya maendeeo kũu ĩũlũ. Nini Ũkamba yu kũetwa maendeeo, na nĩtunasya koti. Ĩĩ. Ĩĩ, yu ũtũngĩa atumĩa asu angĩ mũvea nũndũ etha matũkwete nesa na ti vata mũno nĩ ĩkũmbĩ. Asante mũno. Kethĩle mũno ngalĩko sya Masii ku Mwala. Okay. Aya, asante. Na ĩndĩ mbũpe ĩvinda mheshimiwa waku Kawaya waisye, mwĩasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nye nĩ Nzaluo? Akũlilye ĩkũlyo ĩsu. Na ĩndĩ ũsu yasya ala me silikalĩnĩ maete maendeeo asu. Yes. Twose simũ ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Ekĩtokĩlya ndiũ mwĩw'e. Hello. Nĩneena nao. Hello. Hello. Rasas. Yee. Watinda ata? Nesa tyo iwe. Nesa mũno. Yee, umĩte va na wĩtawa ata ndiũkwĩw'a nesa kwongelanga wasya. Nyie nĩtawa Masela kuma ngalĩko sya Makueni. Ah, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Nĩasya atĩĩ, Ĩĩ, mwaweta. Atongoi aa nĩmeũtata ũtũkenga ta madam wĩtwa Anastasia. Na nĩasya atĩĩ, Ĩĩ. Majaribu ũtũtavye ũkweli, nũndũ ithyĩ ta ene nthĩ nĩtwene, na twĩ kũu ground na nĩtwene. Kwoou nĩtwene Kasongo, Kasongo ndeĩsa kũka Ũkamba ona matũkenga, ona matũtavya ata, ndeĩsa kũka, etindĩa ũtũkenga, kũtũkenga mpaka mwisho. Kũu ndũkwona president esa kũka Ũkamba? Aya, asante. Ũtũmani wake nĩwavika. Yonania nũkwete kwĩyĩthukĩĩsya. Tiw'o, Lois? Nĩtũmi kwona vena delay. Ndũkatate kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ tafadhali wakũna simũ. Hello, silikalĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi, bwana Kĩthũku, mwatinda ata? Nesa mũno, Jackson. Kĩambu, mwatinda ata? Kĩambu twatinda nesa, nĩ kũseo kũyĩ ũthũku mwe. Ĩĩ, naona nĩwalike kũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ kũmbĩnĩ mwe, ĩĩ, mbĩtũka. Aya, karibu sana, yuete mawoni kana ĩkũlyo kwa atongoi. Ndeke ngethya atongoi asu me vau twambĩĩte na wamavĩvie. Tũke Mũinde. Ĩĩ. Na ningĩ madam ũsu tondũ no ĩvinda ya mbee kũmwona vau nake ngũmũkethya. I imagine okaa ĩkũmbĩnĩ mũno ti ĩndĩ ya mbee. Labda nĩ ndwamwona ya mbee. No kaĩ ĩkũmbĩnĩ tu, lakini ngwamba ũmũtavye mwandivaisi okwĩte nĩ atĩ. Wĩthĩa oka kũũngama na UDA, ethĩa UDA ĩkavikya kw'o 2027, nĩmũtavye, amba ũkoma vu nthĩ, mũnenge mwana amba ũkoma vu nthĩ, ethukĩĩsye ũla on ground ĩkwasya. Nũtonya ĩthĩa ũngamĩte leveni ĩthei. Okay. Nzĩa kelĩ ngũmea, ngũmũtavye mwĩna, menene na atongoi angĩ ala me kwa UDA mokamba. Mekĩolelamĩka mayasya ĩ Mũkamba alike serikali. Ĩndĩ mo matakwĩanĩ nĩkyo monaa Kalonzo ũtonya kwosa, ethĩe no mũvũthĩĩsye amasya atũtwaa naĩ. Nĩkyo monaa Kalonzo nĩ lasima ekĩe serikali nĩ kana Ũkamba tũkwate maendeeo. Ethĩwa mekwĩanĩ mamwatĩĩe vala ũendete, ethĩwa mesĩ we ũtonya ũtwosea syĩndũ, mamũmanthĩe kura. Mamũne kura 2027 ground yasya nĩ Kalonzo. Na kĩngĩ ngũmũtavya Mũinde, nĩendee na ũsomethya andũ, kũmasomethya, netũtavya nesa vyũ ũndũ mbesa syosanĩisye. Na andũ ma UDA maekana kaũvũngũ kaingĩ mũno. Methukĩĩsye ũndũ ground ĩkwasya kwa ũkuvĩ kĩthũku na ningĩ. Asante. Nĩ mũvea Mũinde ndea na kũsomethya Akenya. Ĩndĩ madam wa UDA ũmanye mbesa ila tũũtilwa. Payslip sitũ ũla ũndũ tũtilĩtwe tũikengwa affordable houses, housing, nĩ affordable houses. Sijui nini, sya, we are now fed up. We are now fed up. Nĩkwenda mũtongoi ũkũka kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ emũtavasya eose mbesa syake na kwĩka meko, lakini ũũ ũtindĩaa saa syonthe twathĩtwe ĩtunĩ tũtakavika kĩthũku kĩanu. Thĩna kĩwĩoo kĩseo na ningĩ ngwasya kula nĩ kwa Kalonzo vai vandũ vangĩ syũthi. Ground yasyo. Aya, tosa simu ĩngĩ. Anastasia nena Kĩkamba, Kĩsũngũ na Kĩswahili. Mũno nakyo vyũ. Kĩtonya ũsu wĩtwa Antonio Katz. Lakini ndwona ala andũ mekwasya we nena kĩte mũno. Erastus ũmũnthĩ ũkũmbe yuma ngala Alex Mbili. Ero. Hello. Nĩnene nao. Hello. Nĩnenete nao. Nĩnenete na Matheka Mũtua. Matheka Mũtua umĩte ngalĩko yĩva? Numĩte Ĩkũtha. Ĩkũtha, Kitui South. Ĩĩ, numĩte kũya Ĩkũtha Kitui County kwa Rachel Katwi, athi, nĩ constituent ya Kitui South. Yu kĩla ngwenda ũneenea Nzomo nĩ kĩndũ kĩmwe kĩilye ta ũũ. Neena. Ũndũ ũmwe, nĩw'o, ve madam ũsu nĩneew'e etũelesya syĩndũ mbingĩ mũno nũndũ e ngalĩ ya silikalĩ. Na syĩndũ ino nĩ ũtũtavya syĩ silikalĩnĩ, nũndũ ndikwona ũndũ ũla, suo nĩkũtonya kwĩthĩa vai ũndũ ũtw'ĩka mũndũ mũka nĩwakw'a ĩvu na ekw'a myei 9, na ena myei 2, ũyũka ũkenga mũndũ ũme, ĩvu nĩ ya myei 2 na nĩũsyawa. Na kana kaa kasyawa ke kaima. Ũndũ ũmwe, ũkethĩa silikalĩ ĩla yĩvo nĩ silikalĩ yaĩ ĩthũkũma ya Ruto, yaĩle kwĩthĩa yambie kwĩka miradi ĩla yatiiwe nĩ Uhuru wa Kenyatta. Na madam ũngĩ endaa nzũngĩa atĩ, o isu we ũkathi kĩnyosinĩ na ũyenzwa syĩtw'ĩka sitima nĩ syathi. Vo vambaa kwenzwa ũla watiwe nusu ĩ sitima syĩthi, kana vooka vambaa kwoswa ũngĩ fresh ambĩĩe kwenzwa. Ũla wĩ nusu. Nũndũ yu, madam ũnenda ndavye, miradi ĩla yatiiwe, nĩkĩ tĩtaminũkĩlwe wasisya barabara wa kuma Kibwezi Road to Kitui, ĩsu nĩyatiiwe, twake ndamũnĩa, na twethesye kũtwĩa silikalĩ nĩkũthũkũma. Nĩkĩ mũndũ, nĩ sawa, housing foundation isu makwakaa na nini? Nĩkĩ nyũmba ino na waatĩĩa mbingĩ nĩ vacant? Wasisya mũndũ wĩ Kitui South umĩte kũndũ kwĩtawa Mũtha ka tene, umĩte na kuma alimũ nũtilawa mbesa, akekala nyũmba isu syĩ vana syakwa Ilovi. Vai yu wasisya foundation sya housing isu kwakwa, vai ĩmwe yakĩtwe vandũ ta Ĩkũtha. Kitui kũingwa. Mwalimũ akauma kũya kwake, na akĩkalanganga nĩwa retire. Akoka kwĩkala nyũmba isu. Mbaitũ nĩ sawa, nĩ mũvea mũno, nĩtawa Matheka wa Mũtua, kuma Kitui South, kũya Athi Ward. Asante mũno, Athi Ward, kũya kwa Tangawizi. Ũsu nĩwe Tangawizi, ũsu minister, lakini ũsu na mũndũ ũngĩ wĩtawa Kũlumia, etawa Ũthothea, lakini tũkĩte kwĩchezeka. Mũvea mũno. Asante. Twawasya wa ground. Nenge simũ ilĩ. Mũkĩte nesa mũno. We, atũnenga ngelekany'o, ũkai kĩnyozi ũyenzwa. Sima wĩthi. Very good example. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Wĩneena na Richard Mũthui. Richard Mũthui umĩte va? Richard. Richard Mũthui nĩ wa Mbaĩa. Nĩ wa Mbosemba. Tiwe kana ya network? Aya, tũsisye ũngĩ tiwe? We. Joseph Jomo, ngalĩko sya Mombasa Tudor, e nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi TV. Hello, Mũtongoi TV. Hello. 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 Nĩ mũseo. Nesa vyũ tũiwe. Nĩneena Steve Kaunya. Aya, nĩneena nao. Nĩ Steve ũno. Steve umĩte va? Numĩte Mbola yĩ nthũkũmaa vau Massmart. Ya, ovaya? Ovaya, ovaya ĩtheo. Ovaa? Ovaya ĩtheo. Kalivu Ĩkũmbĩnĩ. Vaa Ĩkũmbĩnĩ yu nĩenda kwasya ĩ. Ĩ silikalĩ nyie nona ndĩregister o taxes. Ĩĩ. Lakini mo menda tũlatye, menda tũlatye nini project yu State House ata yu. Ona vau nĩ twĩtha tũtekwatĩanĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Au nĩ wambona president wa Smart ĩndĩ mũsyĩ. Twose simũ ya mũthya. Twose simũ ya mũthya. Ya mũthya kabisa. Hello, Mũtongoi. Hello. Eka kwĩyĩthukĩĩsya tafadhali. Nĩw'a nĩwenzwa. Ithyĩ twĩneenea context ya kĩnyosi. So umenyolewa. Hello, Joshua. Ĩĩ, mawĩa wa Tito watinda ata? Ũtatinda nesa. Ngĩĩ nĩ mwĩ sawa. Twĩ sawa no mboso. Ya, kwĩ mboso. Kwĩ mboso na malenge wenda wĩsĩa. Ai, kwa ndũmanie we Ngai nĩ mũseo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, no nĩtũle atongoi ma Akamba mũtĩ onthe vala mavikaa. Onthe. Ala tĩsakũaa. Aha. Ma MP. Ĩĩ. Na kenda maitũlatĩlya, ithyĩ no twĩlatĩlye nũndũ ĩtĩenda maendeeo. Ithyĩ tĩenda maendeeo, tũikwenda ũtongoi. Ũtongoi no maendeeo. Ĩĩ. Na ĩla twĩĩwa ĩtũlatya vaa, ona kavaa tĩkalatya, ona enda mwamya kĩngĩ tĩikalatya. Ĩĩ. Kyose kĩla tĩũnengwa, ona enda tĩnengwa kangumu kamwe tĩkwatasya tũkasinda, ona enda tĩiũmwenda. Ĩĩ. Yu atongoi aa nĩtamasakũie, tamatũma silikalĩnĩ. Ĩĩ. Na ĩtonaa kũla kũngĩ eka Ũkamba. Ĩĩ. Kũla kũngĩ ĩteona maendeeo na eka mbaĩ ii kwĩwa. Ĩĩ. Ĩkew'a wakwata na silikalĩ tĩkona ũndũ kĩthimo kũilye. Ĩĩ. Watata ũkilye kĩĩmanĩ no twĩona maendeeo, maendeeo, ona enda nĩ maendeeo mbola lakini nĩ maendeeo. Ĩĩ. Wathi o Mombasa nũkwona maendeeo, maendeeo nũndũ wa ũlika o kwĩ silikalĩnĩ wose kĩla kĩvo. Ĩĩ. Kwoou atongoi maitũ maĩlĩte ũlika vyũ, ũkai o vala ve minista, kana ũkai o vala ve ũmũsumbĩ, ũkai ũmwĩa nĩenda. Makosa kĩla kĩvo. Ĩthyĩ tũtalatĩtye tũiĩsoetewa, nũndũ Kenya ĩno yĩilyĩ ũu na ndeũkũvitha ona vakekalĩla mũsumbĩ wĩkũ. Nĩtamanyĩiw'e kana taĩlĩte ũlatya. Ĩĩ. Na Akamba konzĩatie mũno nĩ mbaĩ ila ingĩ. Ĩĩ. Nũndũ wa kwendaa kwasya ĩtĩeteela nĩ no nginya twĩke. Ũkw'a tũikwatya CDF ya mbasali, nĩ silikalĩ yĩ na mbesa. Nĩmeasya yu tũke, na ala malatya, malatye, ona ala nothi maende ku, na kenda no twĩtwe vaa, onakwa no nĩini. Ĩĩ. Nĩ vaa ve lelũ wa vaa kwitũ waũngamie wa kuma Koma kũendete mbaka Kaanĩ Kathianĩ. Ĩĩ. Na waĩlĩte ĩndwa vavo ekĩiwe lami. Okay. Kwoou ndiasya tũkwate mũsumbĩ kw'oko myaka ĩno ĩtialĩte atũnenge kĩla ũkũtũnenga kĩla wĩ nakyo, nũndũ tũyĩsĩ vaya mbee vakenda vailyĩ ata. Tũkasya vaa mbee nĩnthĩe na twĩthukĩĩsye ground na ground isu isyoke o Ruto ĩngĩ, tũtindĩa kwasya teteelo ĩla ĩngĩ ĩmwe. Asante sana, Mauya wa Tito. Asante, nĩwamina. Tũngamĩle vu Lois, eh? Nĩnĩsĩ mwenda ũneena mũno simũnĩ aingĩ, lakini nũndũ wa masa, eh? Alright, eh? Aya, ũse twa Mauya wa Tito kuma ngalĩko sya Ngĩnĩ, nĩ kũu Masakũ, ũsu no kũtũminĩĩa. Ngalĩkonĩ ya simũ, SMS, na ngalĩko ya YouTube, kyaũ. Ketha nĩnasoma ũtũmani waku ndeke kwa ũmũnthĩ, nĩũtavasya kana tondũ ũkwona maũtũmani mwa matũma nesa kabisa. Wanga ũla MP ũnatũtiie wa kũya Kasipul, Ong'ondo Were, na aisye, akikufa mũkuja kwa fujo. Na yu naĩ nĩmwatũma kwa fujo. Yu tio mwĩw'a makũlyo, mawoni kĩvathũkanganyo. Na yu nĩngũnenga mwanya nesa pi kwanza yu. Anastasia, huwezi elewana na watu wa watermelon. Boni Sila. Mũndũ ũsu wa Athi Ward easya mokĩte kwĩkya Doctor Othos nĩkĩ? Na akatheka mũno Mheshimiwa Mulandi. Mheshimiwa Mulandi nasoma ũtũmani ũsu nũndũ MCA ũsu nĩ mũnyanyae wa mbunge ya kaunti ya Kitui, na yu ũla mũsyaĩĩsya wa kũya Athi asya mokĩte ũmwĩkyetheka. Anyway, yu vaa ve makũlyo kauta maneenwa, Mheshimiwa. Wena ndatĩka siana ata kũsũngĩa makũlyo asu? Nũndũ nona waandĩka ngoo mũno. Nũndũ ndiamandĩka onthe, ndendaa nĩ take notes. Ĩĩ, ĩĩ. Ona ndatĩka siana? Ũnenge itano. Itano nĩ sya kuosa. Asante. So, nĩenda kwambĩĩsya nũndũ mũnene ũla wakũna simũ wa mwiso ũndũ wasya. Asya kana tũthũkũme na serikali. Twose kĩla tũkwosa. Nũndũ, okay, kũlingana nakwa, na onake, na ethukĩĩsya ake, no mesĩ kana William Ruto nũkwĩtha mpaka 2032. So, asyoka ĩngĩ, na etha tũinesa kũthi kwĩtya syĩndũ, tũtonya tũtetheka ata? Nenda ũsũngĩe ĩkũlyo ya Rachel Kaki about lelũ waku kwake. Ndinasya kana lelũ nũseũvw'a. Nanengana mfano wa members of parliament ala tũnaĩ namo manatajĩa some roads ila mekwenda syĩka ata. Already mana lobbyĩte kwa kyaũ, kwa waziri. Twĩna, ti vandũ nesa kwasya kana ve lelũ ũketa ũseũvw'a. So nenda mwĩthukĩĩsya ambose, anielewe, ndakasye kana ve lelũ naisye ũseũvw'a. Aje. Then two, nĩnew'a mwĩthukĩĩsya ũngĩ wasya kana andũ mayũthi kũlobby syĩndũ State House. Ndinasya lobbying. Meeting ĩla ĩkwĩkwa wa katatũ, kana nĩ meeting ya kũthi kũlobby? No. Because Mheshimiwa Malile wĩtĩkĩlanile nakwa kana andũ maĩlĩte ũlobby vaaya, aheshimiwa ala mevo maĩlĩte ũlobby before pesa ũtw'ĩka ona mũnene nũkũka. So the reason as to why meeting ĩno mũnene onetanie meeting nĩ kana tu moke mathengeanĩsye ũneeni, because you know, most of, okay, atongoi aingĩ methĩĩtwe mate ũthengeanĩsya ũneeni na serikali ĩla yĩvo. So mũsumbĩ na wisdom yake, ona basi eka we amete newe moke tũthengeanĩsye ũneeni, nĩ kana twone kana no tũtethye mbaĩ ĩno yitũ ya Mũkamba. Nũndũ he's doing, no wĩkĩte the same na Western Nyanza, Coast. Nĩtwonete ona leaders maendete State House makekala nthĩ. Yu ithyĩ Akamba ĩ, nĩ kyaũ tũkwasya twĩthi? Twĩthi kwĩthukĩĩsya ũndũ mũnene mũsumbĩ ũkũtũtavya, ona eka kĩngĩ, no tũnenga ndaĩa ovisi ũsu wa presidency. Because mũsumbĩ ndesa ũtwĩta atena kĩndũ ũtonya ũkũtũtavya. Again, makũlyo aa maingĩ, for example, nĩnew'a our friend aweta kuhusu mbesa ila syĩvo, ila sitũmĩkĩte State House. Na ve kĩndũ kĩmwe nye nĩthĩtwe nditavya andũ maitũ. Anything, okay, kĩndũ chochote tũkwona katika gazeti. Nũndũ ona nakũlya our friend Mũinde. Mũinde. Etwĩa kĩndũ kĩĩ nĩnonie, nĩnonie. Wamũkũlya anonie, anonie katika mathangũ, ve auditor report, yes, nĩyaumiswe. Vaina na auditor report, lakini vaina issues kana report ĩno ndyaĩtha ya discussiwa. That report ĩsu nĩ ya andũ, na nĩyawetiwe mũno. So nĩasya ata? Nĩasya tũikasembany'e na syĩndũ ila tũkwona andũ mayasya, maiweta, mayasya kĩna na kĩna kĩilyona, kĩna na kĩna kĩilyona, nũndũ andũ aingĩ metavw'a kĩla maĩlĩte kwĩthukĩĩsya. Oyu, for example, 2 minutes, eh? Oyu kwa mfano, Twaumũneenea, naneena syĩndũ mbingĩ vaa mũno mũno, na yu andũ measya ĩ, nĩtũũkengana. Yu, kwa mfano, nĩtwakũlw'a lelũ, kana syĩndũ ila mũsumbĩ wekie, the former president wekĩte nĩ kana William Ruto ũkalika. Now, ĩkũlyo yakwa nĩ, mũsumbĩ e vala ũĩ, kana waziri e vala ũĩ, atonya kũmanya ata kana lelũ fulani ndwaasongwa kana ndwaathela? Atonya kũmanya ata? Ketha member of parliament ũla wĩ vau nde represent, ndeũthi akatwaa mahitaji make vau. Na katika budget process yĩseũvw'a, ketha nũnathi akafactor lelũ wake akasya ũseũvw'e, mwenda maũndũ aa mese ũkũnwa ata? So, kĩndũ kĩla ngũkũlya andũ maitũ, tũthuthye atongoi maitũ methe katika serikali. Oneka kĩngĩ andũ maitũ matetheke. Okay. Nũndũ twaendeea kwasya ĩ, twĩkale yu tweteele, onetha Kalonzo, nenew'a one of andũ ala makũna simũ yasya ĩ, andũ ma Kalonzo me katika serikali, ona mate katika serikali, maĩlĩte kũetewa maendeeo. Nĩkwĩtha nĩmaumasya tax. Which is nĩ sawa kwa kũlingana kwakwa. Lakini nĩkũlya atĩ, na nĩkũlya ona mwĩthukĩĩsya ũsu wakũna simũ. Kĩndũ kĩĩ mesa, lelũ wĩsa kũetwe ata? Ketha mũmbunge waku ndekwenda kũthi kwĩtya in terms of katika budget ĩseũvw'a, akathi aka make sure kana lelũ wake wĩ vau, nĩ kana ĩsũi kwa CS kĩla kĩndũ kyonthe nĩkyekiwe. Okay. You know, yu nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩ, nĩtwaĩlĩte ũneena twĩ na facts, twĩasya kĩna kyaĩlĩte kwona, kĩna kyaĩlĩte kwonwa, nĩ kana twĩsovika vandũ fulani. Na nũndũ syĩndũ ii nĩsiũthi katika counties ingĩ, katika Ũkambanĩ naitũ nĩtwaĩlĩte ũkwata syĩndũ ino, tũikwata ata? Through atongoi maitũ maendete kũtwĩtĩsya syĩndũ ino. Katika, na tinesa kwasya kana kũthi State House nĩkw'o andũ mothi ũlobby. Lobbying yaĩlĩte kwĩtha yeekiwe tene. So, kũu kũngĩ nĩ kũthengeanĩsya ũneeni na mũsumbĩ, makũlyo ala mwakũlya kuhusu affordable housing. Ũketha we mwene nũkũmũelesya from the horse's mouth, akamũtavya ĩ, affordable housing, mbesa ino nĩ collect, nĩsyo siũtũmĩka katika kyaũ, affordable housing, nĩsyo siũtũmĩka katika SHA. Syĩndũ isu akatũelesya nĩ kana naitũ twĩthe tũ informed. Thank you. Vandũ va kwĩtha tũineena tũte na information. Asante. So that is, yu kyu nĩkyo kĩũtuma tũthi tũkethukĩĩsye kĩla mũsumbĩ wĩ nakyo. Asante, Anastasia. Watũmĩa ndatĩka 5 nesa mũno. Malile wenda 5? Ndatĩka 5. Asante. Mwene nthĩ asakũaa mũyũmbe akue ũyũmbe kuma mashinani atwae parliament. Ndakuaa ũyũmbe kuma mashinani atwae State House. No lazima tũelewe kana oversight, legislation, representation, isu nĩsyo roles sya mũyũmbe. Na auma kũya ground, okaa kwĩka legislation kana kũseũvya mĩao nthĩnĩ wa mbunge. Ndaendaa kũseũvya State House. Okaa kwĩka oversight. Na oversight nĩ kũsisya mũsumbĩ athũkũme nesa, kũmũkelelya e parliament. Ndwĩ ũndũ ũtonya kũthi kũ oversight mũsumbĩ wĩlĩ nake paaya State House. Ũmũ oversight ya kwa kũneenea on the floor of the house, nthĩnĩ wa Senate kana nthĩnĩ wa National Assembly. Number three, representation. Representation nĩ kuma mashinani ũkoka kwasya wĩenda silanga. Na ndwaasya au State House, waasya au maovisi ala maseũvasya budget, nĩ kana ma allocate mbesa, kana mekĩe mbesa nthĩnĩ wa mĩradi ĩla ũkwenda yĩkwe nthĩnĩ wa kĩsio kyaku. Ĩvinda ya KANU, ve mama witũ wetawa Agnes Ndetei, waĩ Secretary General wa kyama kyetawa DP, na ooka asakũwa. Na asakũwa a-approachwa nĩ Moi, eewa, ethĩwa ndũ defect ũlike KANU, twĩkwĩkĩa stima Kibwezi town. Na a defect alika nthĩnĩ wa KANU, nĩ kana stima walika Kibwezi town. Ĩvinda yu nĩyavĩtiwe tene. Ve vandũ vangĩ President Moi, former president, waendie eea mũyũmbe wa kĩsio kyu, waoka thũkũma na KANU, tũkakũkĩa stima. Na enzĩla ituĩ, na ũ mũyũmbe a misbehave, na ituĩ syakũwa, syakuwa, syatũngwa kũu Ilovi. Kwoou, story isu sya ĩvinda yu twĩ under a new constitutional order. Mũyũmbe ndaĩlĩte kũthi kũ lobby for projects nthĩnĩ wa State House. Ethĩwa mũsumbĩ enda kũtũelesya SHA nĩ kyaũ, ethĩwa enda kũtũelesya housing levy nĩ kyaũ, alike TV-inĩ, wĩthĩe nĩwekwa kĩndũ kĩtwa live coverage, aelesye nthĩ yonthe. Nũndũ ayũmbe aa maitũ makua mathi State House, wĩthe wĩsĩ kana Erastus nĩmatonya ũthi makoneka na makaelewa tũkelwa twĩ mũyo, na makekĩwa kaĩndũ mũvuko, ũkewa budget yaku nĩ yenu, na makaumaala mena wasya ũngĩ ũte wa ũpinzani. Stephen Kalonzo wa Musyoka, former vice president wa the Republic of Kenya, wĩthe wĩsĩ kana Erastus nĩ leader of opposition, leader of opposition. Leader of opposition ethaa ena foot soldiers syake ila imũatĩĩe ĩtina, o nasyo sya ũpinzani. Nĩkyo kĩtumi wathi nthĩnĩ wa National Assembly ũkwĩthĩa as parliament is currently nĩ illegal. Nũndũ wa kwĩthĩwa ODM nĩyalikile silikalĩnĩ. Mũndũ ta Robert Mbũĩ nĩwaĩlĩte kwĩthĩwa e minority leader. Yu minority leader ndaendaa State House, nũndũ kũ nĩ kũthi kũvulana na silikalĩ. Na minority leader e mũnene wa upinzani nthĩnĩ wa parliament. Ndaĩlĩte kwĩsa kũdaini kwĩkala nthĩ mesanĩ atavae kasiko ka ini ila isamũ syĩtawa ikwanyũ, akakĩla e vaaya State House, na easya no wakũkelile kyaũ the executive. Finally, nĩendaa kwasya, etha w'o wa w'o mũsumbĩ nũnendaa kũtethya Ũkamba, anaĩ na atongoi ma Ũkamba. Nũndũ tĩnaĩ na kĩveti kĩtawa Penina, e CS. Tĩnaĩ na Alfred Mutua, ona yu no CS. Tĩnaĩ na PS wĩtawa Terry, tĩnaĩ na Kawaya, tĩnaĩ na ma MP, a Nimrod, a Kaki, a Mwengi, Caleb. Andũ asu onthe nĩ leaders. Aĩle ĩtha nemo ekalilie nthĩ, akamea atĩĩ, "Nĩenda kũete syĩndũ kwenyu. Mwenda nĩete va?" Nĩ kana makaelesya, nũndũ mo maĩ me silikalĩnĩ nthĩnĩ. Lakini yu kũthi ũmantha andũ ma upinzani, ũke kwĩkalya nthĩ mesanĩ, it is a wrong approach. Nũndũ enda kũaa upinzani witũ. Na waa upinzani, wĩthĩo silikalĩ ndũkakelelw'a. Finally, mũndũ ũũ wetwa Stephen Kalonzo wa Musyoka again, enda kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwoou enda kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, we ailyĩ vaa Ikuru kwake, vandũ vetawa Yatta. E vau, kana e Saikuru, kana Ilovi, ailyĩ vau. Yu ailyĩ vau e leader of opposition. Wĩthĩe yu akakũnaa simũ andũ makosa me State House sya andũ ala make, foot soldiers ila syake. Akũlya, "Nimrod," akũlya, "Robert Mbũĩ wĩ va we?" Akamwĩa, "Nĩ vaa State House, nĩnambomina na president." Ũsu nĩ ũtongoi wa upinzani. Upinzani ndũ operate au, Anastasia. Upinzani wĩ operate na mĩao ĩla yaw'o, na ĩvinda ya tene ĩla kwaĩ upinzani ũla waw'o, ona upinzani wethaa wĩna kĩndũ kyetawa shadow cabinet. Ũkethĩa minister wa finance vaya wa upinzani nũkũkelelya minister wa finance wa silikalĩ. Thank you. Malile ndatĩka 5 watũmĩa nesa. Ũkotha watũmĩa nini? Nĩtũmĩo nini respond makũlyo direct. Na ĩmwe nĩambĩa na Mheshimiwa Anastasia. Ngwasya audit report na budget ila naweta vaa. Budget ila naweta vaa sya State House, nĩ ila syĩ mbunge nikwete ũneenanĩw'a oyu. Kũusisya numbers ila syĩ mbungeni. Ũsisye ũndũ ovisi wa president waanĩtw'e. Ĩvinda ya Kibaki wethaa wĩ ovisi ũmwe wetawa presidency. Nĩyo yethaa ĩkuĩte office of the president, State House, prime minister and all that. Kũu syethaa ikuanĩte ũu. Oyu, nĩ kenda mbesa ii syongelwe, matilanasya makatilany'a executive, office of the president, makatilany'a deputy president, makatilany'a office of the prime cabinet, na makekĩa directorate na cabinet affairs. Kũu watala budget isu ũndũ yu collectĩtwe, ũndũ ĩvulanĩtwe. Nĩvo ũkaĩthĩa 20 billion. Billion 20. Na billion ii 20, kuma ĩla Mheshimiwa Ruto alikile State House. Budget ĩla manewa maminaa by mwei wa katatũ. Na by mwei wa katatũ ĩkayathelile. Na maisyoka mailatia ĩngĩ na mindo na supplementary. Kĩla kĩngĩ nĩ ũndũ wa auditor report. Report sya audit, Auditor General ethaa e mũthũkũmi wa ene nthĩ, ti mũthũkũmi wa executive. Na ndaripotiaa kwa executive. Na ndaripotiaa ona mbungeni. Aripotiaa direct kwa ene nthĩ kwĩsĩla andũ ala anyuve. Kwoou report syake ti report syaenda kũkũna ũkarabati mbungeni. Maĩlĩte kũndila issues ila syaraisiwa. Na kĩla kĩngĩ, auditor amina kũnengane opinion, ndĩtũngawa na ĩtina, kana ndĩtawa ĩtina. Kwoou amina kwasya SHA nĩ, aisye system ĩno ya SHA nĩ aminengie red card. Asyoka ya Citizen aminenga red card. Yu ndwĩsa kũmwĩa apĩndũke, avĩndũe report ĩsu. Kwoou Auditor General athũkũmĩaa mwene nthĩ. Isu syĩtawa independent constitutional office. Offices. Kĩla kĩngĩ, na nese pengine nĩtwaĩlĩte ambĩsya ũsisya. Pengine syĩndũ imwe tũkũweta sya Mheshimiwa Ruto kwenda ũlonji project nini? Tu CDF ilasi, nĩũnenga pe comment chief advisor wake ũnawetie wa economics, David Ndii, katika official Twitter account yake. Anaisye katika manifesto ya Hustler, ndeto ĩno ya industries yapĩiwe vandũ vamwe. Kwoou pengine mo makwete kũimplement manifesto yoo. Mapromisĩte manifesto ya twindo tu tũnini. Yeah. Pengine ĩto kyo kwete implement. Na kyo kuwa tũikũlya pe project yĩva ya mwene nthĩ. Mwe mwele chief advisor wake anaisye, economic advisor, industries yaandĩkiwe no ndeto ĩmwe katika manifesto ĩsu yonthe. Kĩla kĩngĩ ve andũ makũlya nĩkĩ Kisumu kwĩ maendeeo na ti Ũkamba. Nĩasya mwasisya kuma history ya Ona ti history ya ĩno ya handshake. Nĩ ĩla ya nusu mkate government. Yes. Ĩla Mheshimiwa Raila waendie kwĩtya silikalĩ nusu, eetisye silikalĩ nusu complete. Nũndũ aĩ na maminista make complete, na aĩ na ma assistant minister, ndikwetha assistant minister na ma PS. Na kuma ĩvinda yu mwaka wa 2007, andũ asu makothetye syĩndũ kwake. Na ĩla wookie, kwa Uhuru alika handshake. Handshake, mwaka wa 2018, anengiwe nusu silikalĩ. Ona kau ndaĩ silikalĩnĩ. Lakini yu kĩ ũndũ ground yailyĩ, aĩ na nusu ya silikalĩ. Yes. Nũndũ project na itwonete Uhuru no, in fact, vai vandũ Uhuru waĩ mũno. Silikalĩ ya handshake, kũte Nyanza. Okay. Na aendaa launch project. Alika katika silikalĩ ĩno ya broad based. Etasya syĩndũ real na tangible. Na aiaĩwa. We nĩ ndokita wa silikalĩ. Kwoou nĩũthũĩa andũ make no twasye. Ĩ, kũthũa kwake nĩ kwa tũnewe syĩndũ. Tio nĩ ngũweta. We etasya silikalĩ ũkethĩa we anewa stake. Ĩno yitũ ya Ũkamba. That's a challenge kĩmwe twĩthĩtwe nakyo kya Ũkamba. Nĩ kwĩthĩwa twĩ nza wa silikalĩ kwa ĩvinda yasa. Ũu nĩ waw'o. Na naisye kĩtumi kĩla Ũkamba ũtakwete maendeeo. Nũndũ siasa sitũ nĩ siasa sya tavia nthũku. Syĩndũ iendaa kwa mũndũ ũla wĩkalĩle kĩvĩla. Na mũndũ ũla wĩkalĩle kĩvĩla atũmĩaa kĩvĩla kyake ta kalati. Akakwĩkĩa suu, asya kana nũũtoma. Walea ũtoma, ũitiwa nza. Kwoou isu twaĩtwe kũ encourage kĩndũ kyu katika silikalĩ ya executive. Nũndũ mũsumbĩ athũkũmaa nthĩ yonthe. Na andũ ĩmaweta na ene nthĩ maweta. Ithyonthe nĩtũĩvaa ũshuru. Na ũshuru nĩwaĩlĩte ũtũsyokea. Kĩla kĩngĩ ndiminĩa, nĩngũsũngĩa na nĩasya ground nĩyaneena. Ve kĩndũ kĩĩ kĩĩtwa siasa sya Ũkamba na kwekala nthĩ twavindĩĩsya na tũisisya history kidogo. Akamba malea kĩndũ methaa me athũku. Na nĩ pengine nzeve ĩsu nĩyo Mheshimiwa Ruto kũkwata kuma kwa ground. Nũũlilikana ĩla nĩasya mwaka wa 2017 ĩla Uhuru wetasya kĩvĩla. Aendie Makueni, andũ malea pyũ. Evo akwete mbesa. Na manengawa 3,000 na 3,000 na 4,000. Manewa na mamwĩa uma vaa, ithyĩ tũyũkwenda ngewa ya silikalĩ yaku. Na nũlilikana nĩwaneenie naĩ, aneenie naĩ Wote. Karibu ume Akamba. Nũndũ malea, nĩ malea. Na nĩasya ĩla Mheshimiwa Ruto kũthaa ũyũka Ũkamba. Naisye, na ngũtũngĩlĩĩla ĩngĩ. Ketha nũmobilize andũ, nĩ kĩtothya. Na kĩtothya, andũ mooka, vai assurance ya kana andũ makaoka na ngundi. Ĩsu nĩyo reality. Na mheshimiwa, mheshimiwa, mwĩkĩte mavumbe. Mheshimiwa. Kĩtothya kana ũka ũthukĩĩsye President Ruto, William Ruto ya siasa. Vai vandũ nathi vate. Ayo tu ũkwĩtya. Ũkwĩtya, ũkwĩtya kĩtothya. Ndĩkwĩtya kĩtothya nyie, na ndiendaa ngwĩtya kĩtothya. Kĩla ngwasya, na nĩw'a ene nthĩ ũndũ meũneena. Na nesa twĩkalĩte vaa ĩkũmbĩnĩ. Ĩla ĩkũmbĩnĩ yu twasya, ĩla twĩkaa analysis. Ve message ĩla twasya kwa Kĩsũngũ consistent. Na andũ onthe ala makaikalĩla kĩvĩla kyu onthe ĩthukĩĩsye vaa Ũkamba na ĩkũmbĩ. Mũndũ w'onthe ũla ũkũka vaa ĩkũmbĩnĩ wa UDA, message nĩ ĩmwe. Na ĩsu nĩyo message ya Akamba. Ithyĩ tũienda ũkũkengwa. Ithyĩ tũikwenda kũka kwathwa syĩndũ sya nzeve. Na ũla waweta wa Kĩtui wasya ve matinga. Kw'onthe kũla Mheshimiwa Ruto endete, matinga membaa ũka nĩ kenda oke. Na amina kuma, maithi. Ũu nĩw'o ũw'o. Na ũsu w'o reality. Nĩ asante. January is Muli, madam ako na points. But Wiper, vomwe na Vayetwa, will not listen to her. Enda tũmine. Thank you. Syĩndũ nĩ mbingĩ. Syĩndũ nĩ mbingĩ syonena. Twĩmina. Kĩla mũndũ ndatĩka ĩmwe ĩmwe. Ndeto sya mwisho. Mwone twaumara. Twĩnũke. Twendee na Anastasia. Nye nenda ũkũlya Akamba maitũ. O kĩla nĩwetie ndyambĩĩsya kana tũsukume leaders maitũ. Nĩ kana wĩthe nĩmalika serikalĩnĩ, nĩ kana mathũkũme serikali yaitũ. Na ndimũtavya kana ĩyo contractor naĩ site kũu Mwingi. Na madam, nauma ũtavw'a yu vaa, nauma ũtũmĩwa message yu, ndiconfirmiwa that. Because the last time, ĩla tũnaĩ kũya, tũnakũlanilye mũno ũvoo wa budget. Madam, na Thwake Dam, mbesa isikiw'e. Now, the next thing, kĩla yu Akamba tũkwĩka, after mũsumbĩ ooka na launch syĩndũ ino, wew'a ũndũ masya, ati matinga meũkaa na maikata. Vai mũsumbĩ ũkathũkũmĩa Akamba ta William Ruto. Osa itu na mwĩtwa bank. Wow. Thank you so much. Ũsu nĩ Anastasia Mũthĩni Mwendo. Nĩ mũteti kuma kũya Yatta. Nĩ kauntinĩ ya Masakũ. Ti mũvea mũno mheshimiwa nũndũ wa kũka. Asante. Na nĩwĩkaa nesa ũyũke kũmbĩnĩ. Yu ndũkae mũno. Tũ need to change time ĩkũmbĩ ĩthe yange, uma yambĩĩsye ũtenange, kana wĩkĩthie twenũka tene. Wĩthĩa syana ikomie. Masya yu, kwanza mendaa tũthi mpaka saa 7. No ndũmakũlĩwe measyo. Lakini ti mũvea no. Na ĩndĩ nditũngĩa mũvea ethukĩĩsya na asyaĩĩsya onthe nũndũ wa create time. Thank you. Asante. Malile. Asante, Erastus. Mbee nĩenda ũtũngĩa mũvea ethukĩĩsya maitũ nũndũ nĩmakũna simũ, nĩmatũma SMS, na nĩtweew'a ũndũ ground ĩnĩkwasya. Tĩkwete kũtũ ũndũ Gachagua ũnĩkwasya tũkwate kũtũ, wĩthĩe nĩtwĩthukĩĩsye na tĩyandamana namo. Nĩ kĩlio kya mbunge Kibwezi for the last 2 weeks, na nĩnthiũkie mũno na nĩthukĩĩsye ground yo. Nĩ mathikonĩ kũndũ kwĩtawa Yĩmbugu, nĩ kũndũ kwĩtawa Ĩthayonĩ, Arambĩnĩ, nĩ yoa Kĩnyambũ, nĩ kũya Kyũmanĩ, nĩ Kibwezi kyonthe kĩla vandũ. Na ĩ ground ũndũ yĩilyĩ, ĩ ground ndĩkwenda syĩndũ ii sya kwathana, yenda syĩndũ sya mĩtũkĩ mĩtũkĩ ikekwa, ikathela, andũ makakũnanga moko, mũkataanĩsya. Kwa kĩtumi kĩu nĩenda kũkũlya mwakilishi wa silikalĩ aitũnga ripoti kũya Ikulu, ũende ũelesye kana andũ meenda ũ wĩa, lakini mũno mũno wĩa mũnene. Eka street lights na eka boreholes, meenda mawĩa aa manene ma level ya mũsumbĩ ta SGR. Yu ta yu, o ũkanengwa mũsumbĩ idea yaĩ, tũetwe bullet train, bullet train ĩla yaũtũmĩa stima, tĩvetwe locomotive. Vau mokwasya twĩkachajiwe taxes. Isu mbesa syuma, tell us, mbesa syuma. Ai, mbesa syuma. She tell us, because now, nũlea taxes, nũlea affordable housing. Wenda wĩkwata. Ai, andũ tũnenge solution. Nĩ ndeto syake sya mũthya. Lakini mbesa na facts. Nĩ ũtũmani wa ũtũma. Nĩ Hapana, ve ũtũmani ũte na maũ. Thank you very much. Thank you, Anastasia, mheshimiwa. Kwa kĩtumi kĩu ndonya kwasya, nyie vakwa nĩ kũtũngĩa andũ ma Makueni mũvea mwingĩ, andũ ma Kibwezi kũla numĩte, nũndũ wa wendo ũla mũmbonisye ĩla nĩ ground. Ũnĩ nĩone new kũndũ kwĩtawa Nthongonĩ, ndĩ launch police station. Ĩla nĩ prepare, na ũnĩ nĩngwĩtha nĩ na kyathĩ kĩseo mũno vau, mũno wa ũnĩ ĩtikũna, nũndũ tũendee na ũtetheesya silikalĩ. Ĩndĩ police station syakawa nũ, Malile? Thank you very much. Police station syaĩle kwakwa nũ? Tio ya mbee kũtetheesya police station. Ve ĩngĩ natetheeisye Kĩthasyo, neethĩie asikalĩ ma vandũ makomboethetw'e, ĩ nyũmba ĩtavĩtwe rendi vandũ va myei 21. Naĩvĩa nĩ kana matũnge mavuti nthĩnĩ wa nyũmba nũndũ maiĩte bedroom kwoo paaya Kĩthasyo. Kĩndũ kyu nĩkyakariwe nthĩnĩ wa KTN. Kwoou nĩndetheesya asikalĩ mũno, nũndũ nĩ vata namo matũ provide security ĩla twĩ on the ground. Kwa kĩtumi kĩu nyie ndĩkwasya, thank you very much, ethukĩĩsya maitũ, na thank you, Mũtongoi TV, nũndũ wa kwĩtha mũtũthokisye vaa. Asante. Nĩ mũvea mũno, Mũinde. Nĩ asanti kwa ethukĩĩsya na andũ maitũ. Nyie nĩminĩa na kwasya, ona ethĩwa tũi State House tũka lobby. Yĩĩ nĩ ĩvinda ya budget, na katiba kaitũ, waenda article 201A, nĩyaĩtye kana nĩkwaĩlĩte kwĩthĩwa na openness, accountability na public participation. Kwoou ũũ nĩw'o mwai wa kũseũvya budget, silikalĩ ya ĩũlũ na silikalĩ sya mũtiũũko. Kwoou ene nthĩ na andũ ala matwĩthukĩĩsye, wamina kwona mĩkutano ĩla ya public participation, kana wamina kwona kwĩtana kũla kwa public participation, tafadhali, osa ĩvinda ya kũsisya budget na syĩndũ ila syĩtanĩwe, na ũinengane report yaku. Na kwĩ nzĩa mbingĩ sya ũnengane report. No ũthi mũkutanonĩ, ũkaweta kĩla ũkwenda, kana ũkaandĩka, na ũkatũma kwa either email kana valũa wa kĩla kĩendeka. Nũndũ ũũ nĩw'o ĩvuso yĩla wĩ naw'o, ũweta mwene nthĩ, ũwete ũndũ ũkwenda kwĩkwe. Nũndũ katiba kaitũ kaĩtye, ene nthĩ makethukĩĩw'a, na mawoni moo makethukĩĩw'a na kwĩkĩwa mbanjetinĩ. Kwoou ũũ nĩw'o wĩthaa wĩ mwai wa ũseũvya mbanjeti. Tafadhali, woona kweetanwa, ndũkekale nyũmba. Andũ ala mwĩ na biashara, woona mĩkutano yoka vala ũkũnĩa biashara, na makoti ala mũkwona meũmũthulumu, endai mũneene na mũiweta. Na twona report ya Gen Z ũndũ manaisye nĩ sya mwako, mbunge nĩkwĩthukĩĩsya. Silikalĩ sya ĩũlũ na sya mũtiũũko, budget siendee ĩvinda ĩmwe. Nĩ asante. Nĩ mũvea mũno mũndũ ĩ, Doctor Mo Mũinde, nũndũ wa kũka. Nĩwĩkaa nesa ũkoka ũkatũtethya wa maũndũ asu ma budget na syĩndũ isu ingĩ. Na ĩndĩ twakwata mwanya ũngĩ twĩkaendeea. Atongoi, ti mũvea. Thank you so much. Jumla nũndũ wa kũka. Naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya masaa asu twavika vau na mwĩthukĩĩsya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na ĩndĩ ũkew'a wakalw'a nĩ ũneeni wa atongoi maitũ vano, kana o mũsyaĩĩsya ũngĩ kana mwĩthukĩĩsya, ũkew'a atũma SMS, ũkew'a ndanakwĩanĩsya. Kana akakũna simũ ũkew'a akũthatya, nĩasya nĩ pole nũndũ wa, nĩ kwa niaba ya any negative kana comment wew'ĩte sawa kwaku. Na yu twĩvika vau ũmũnthĩ, Wa kyumwa ũngĩ ũkĩte tweekĩwa yĩĩ, tũkeethĩana vaa ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ ya siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa. Ndĩtũngĩa mũvea wĩ mwanya ala maĩlye ĩkũmbĩ ya siasa. Mũkũni wa visa vaa studio nĩ Joseph Kawinzi, Mister Ngũmbĩ, na ĩndĩ director wa TV nĩ Madam Lois Mũthama ta kĩthĩo, na ĩndĩ wa radio ta kĩthĩo nĩ Sam Maunda. Twathi ngalĩko ũla waĩkĩĩthya mĩtandao ya Facebook na YouTube yĩ sawasawa, etawa Joseph Kĩtheka Ndongoi mwene, mwene mavĩvie, na ĩndĩ graphics nĩ Joshua Kĩtwa, timu ya ĩkũmbĩ ya siasa yĩilye ũu, na ĩndĩ Benjamin Mwaka, livota witũ kuma kauntinĩ ya Nairobi, aĩkĩĩthya kana nĩwakwata livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla.